But so proudly we hailed at the twilight last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's bright glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Say, oh, save us that star-spangled banner yet wave over the land of the free and the Samoa tulai masisi alafua do palelea. Samoa tulai masisi alafua do palelea. Ma'ai ina petu olo uangiai e whaai longa lea o Iesu ka maliu e mo Samoa o i Samoa e umau Lau ule ua wha a wawau
Humble beginnings. Se fai mai e dole tamali I gana tu Olana savan Malana Tautai Ia le fatua o ia loa lo fai so se tangata Ia aua ni tan ia lau faalo ala Ile suma lio neo leo langa le ni Ma ia mana tua Ia faa mua le tua I neo matato te fai Awa pe e te le tu e fo I mai I lo fanua la no lau Ia aua ni ngalo O oi o le Samoa moni Samoa
Nga ia tu Samoa nei vai a sapa ia o le a tātou ifo matatalo le atua. Tastol pa ia e o lawa fio le tua tamao le alo ma le anganga pa ia o lawa fio nei mātai au maalua. Papitai tele le tua i lo alofa ma lo wanga le lei o le nei ua mātou a matalia le nei Masina luna wha o la mātou sāwalinga. Ia ai mai se foi o le nei vai aso sā pa ia ua mātou tāpena ina ai le maliu mal toi tu manu malo mai o lo walo pele. E le tua whawhetai lo tamau ainga, whawhetai au mea lofa. Ua e fua i mai e tau siai lo mātou wola i la le tino, sili lo mātou wola i la le angang. Mangalo i mātou, tāpena ina le maliu o lo mātou ali o Yesu ke wiso e whai le matongi ola i le nei vai tau. Ina ia whapea una tawhia se ai o mātou le anga uma. Au mai lo file mu le nei Afiafi. O le a mātou whasoa po i lunga o la mātou por kalame māsani ai. Ia whapea nao na watu au mai i. Ngana ina e laua fio i mātou, ina ia mauai pea i mātou. Le ala o au whaamanuianga, ina ia mātou mauai, ma mātou tuatuai. Ina ia whapena o langona tai tōtas. Lawa mai lawa fio. Ia o le ala mātou tatalo le tua le nei tu la whaamanuia mai o e le tua le tama le alo ma le nganga pai nei. Ke ia o le whaavavau lau. Amen. Sina ia ta sao, sao atu i le ola. Tala whai tina, o fe anu maleta. Te ai au sena mana, ono sa i pe anama. Tali male ono sa i oni i le langi. Tala whai tina, o fe anu maleta. Te ai au sena mana, ono sa i pe anama. Tali male ono sa i oni i le langi. Ia o le nā le viinga o le atua, whapea o na tātou whaafo i ail whaafitai le nei tūla le Afiafi. Ia sa peseina e le kālesia, whaapotputonga, kevisiano i Samoa, le kālesia o le manu lele o le tala lelei mai apo le mauta. Whai mai o le puapua ngā o ke wiso, a o tātou sanga i atu, ia le nei vai a sapa ia awa o le toi mamau, ia o na tātou whamana tuina lea, o le maliu, malitoi tu manu malo o lo tātou ali i o Yesu ke wiso. Ia whātalo whātuai le nei tu la, i le au whaafofonga i tu e whā o le nei laulani, e vei le o leo, whai mafonga tau moli, o le fionga i whātonu, po le IT fo i le o la mātou po kalame whai pēr le vai aso ngā pua se ia pā ia le aso sa le susunga ia tuila e pa whaafitai li o sua o whapea na mātou lua atu le nei tu la le Afiafi. Ia ina ia au paise au nanga ia au lava lau Faafofoga'aga Samoa mai si Fofogaina o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach i California nei ala tu lana au nanga Tautai e Galuega i Tiute mo Faiva. Fatalo fatuai le paia ma le lase a fua mai maunga te tele sa ia paia maunga it. Ia le ngata foi lea ia au na lea tua lo whapea o na lātou. No manu ia awa se Manuia o Samoa le ngata si o tātou atunu ia e whapea aile nei ke lope o lo salalau ai ma tā apea i lo tātou atunu. Whapea nā o ngā lulu e ai mau au nā tusi o tātou atunu. Le ngata foi leo tina mata mama tua ia whapea nā foi ia whanau se ia o lava
i whanau iti. Ia, whaatalo whātua i le nei tu la. E manatu foi la o lo whapea o na ki o tātou atunu. Ia o le aso whareile nei ia i lātou. Ia o nei o le aso tofi. Ia whapea nā o na iai ia le whamunatuina. Ia o tāpena ina. Ia o wā le aso whaleile pa ia. Ia tāpena ai le toitu manu malo lo tātou i le aso sapati. Me la lea, ia, matuai le nei tu la, ia le whaatalofa, ia mai le pese, whai mai, fo lau, ma le whaatuatua, ia mai a vili ieru, o le atatala ina ai, ia le tātou a pokalami le nei tu la le Afiafi. Abatu, au mai, si Fofoga le tai a fou, Radio Samoa, mai Long Beach, California nei, Tautai ia, e Galuega, i Tiute ma Faiva. Misi mai a lau Fofoga. Lau ia, oi, oi. Ile atua le Manuia le na Samoa ia e mana tua waona se pulu tau sanga loutu to atasi pepe se mapa apetaini ia le tama ile lani le taia o nai matani upea ngai maleata le taia o nai malae ola mana poanga pane uma utuangi angi o malo anga ana panua Samoa malo na malo e paava le atua atua na le loto e tasi e si iti ai mauna mala poai le tuai wapa petai ia moe le utu ai to ale pai pai Ole upena e pili ile po ai tatala ile au Ona itua awa mabai moa tai au Samoa e mo se tsaolo tonga Ele leile upenga tau tau ai pangota le atuai wapa apetai ilau ulele pa asoa soa mai seia e moi maunga o
Ia, le pese le nā e whātalo whātuai, ia, o le wholau ma le whātuatua, ia o le nei a waitau e pei o na tātou iai, o le waitau o le aso maliu ma le tautu, ia tātou maua le anganga, e wa le a upo foi wa whai ma taiala ia i tātou, tu mau le whātuatua. Ia pei o le nā le pese tatala aloa ia atuai, whātalo whātuai foi, i le mamalu ma le au fio si o tātou atunu. Ia, e lango nā ona o le nei waitau e pei ona o lo alu pe le whaamai. Ia, e longo pueli pea ia le nei au nanga. Whaamanatu. Ia, e le ngata i lea ia e matu ai pea sa mātou whaasoa. Tautua nā lapta inga a le ofisa Soifua māloloina. Ele ngata si o tātou atunu, a le nei langi mo i lātou o lo māua mai pea. Wha ai tete o le nei waitau, ia le ngata o le fulu, ia ai mai se fo i o nisi o wha mai wo o mai, mai tu ngā rutino, mai tu mau, ia ai le ngata fo i lea, ia o wha lawe e pei o nei ai si o tātou atunu. Ia wa au o mai fita ma whaingata, ia e pei o na tātou iai, ai mai se lawa o le maliu, ma le ma umau o Soifua, ia o le wala au o le atua. Ia lango naila le nei tu la, ia watu pea se pese, la tu le nei au nanga. Ma tau te manatu ai, ia e pe o na tā pena atu o le nei waitau o le whanga fulu. Ia e wha pena fui o na tātu manatu ai pea. E le mawhai lava o nā vesea. Ia le tātu anganga e pe o na wha manatu ina ai pea. Le maliu ma le toi tu o lo tātu o li i whaola. Wha mai se atu ai a inga. Le nei waitau o le iei nisi o le no fōa tā vita pe o le moanangana. Ia ua wha i langi le fōlaunga ona o le wala au o le atua. Ia tātu talu i le atua. A pēnā ona o atu. Le nganga o wha mai senga o wha mawhanwhananga. Ia peia upu e masani ai. Afioga le atua e ua mali liu toa, ua umauai ia upenga o le taua. Amu ia e whaanonoa, a wā e whaamawhanwhanaina i lātou. Whaamaise le atua o le pese lea. Si ufonga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei. Whai mai le Ocean Sunflower, maunga e mamau. Maunga lea, a o amur sa tau o le tātou alii, o le tātou whaola, tā penai luna maliu. Wisi mai a lau whaafonga ia whaapena o na ngona ai. Nia nganga o whaamawhanwhananga. Maunga e mama
Amuia e whanua noa a wae wha whanwhanaina I lātou le au au na lele I e mal whamaoni ulu whale maia I le fia o lo oli. Hea o le pese le nā mai le maua le maunga e mamau whai lea matai ala maua I fu I wha whanwhananga hea au tātou tāpena atu hea au wale nei vai aso o le maliu mantoetu o lo tātou oli. Ele mpai lava o na whaangalu. Nei au nanga fai pepea ia fai lava o na mātou asia ia mauta ngase ngase ia lo whata o tolia ai ia nai ta matina matua ele ngate si o tātou atuno ia whapena fo le nei laro langi atua ia e mana tuai I lātou wale mawale awanoa e whatasi ai ainga ia au whapena o na iei se pese ma whai ei fo o na lātou whalongolongo a tāua ina o le vai tau o le aso maliu. Ina ia tātou mau ai le tuitu le seta I le mātango fia lo nalo. Ia mau ai tātou tuupe I le tua. Ia whape nā o na fua I pea le malosi. Le ngata I la le tino sili la le nganga se aso muamua. Ia o na whape nā la ia lea o na tulai ma amolomoenga. Toi fo I le ainga. Ua e malolo. Ia le pese la lea mai asina seutatia ma tautia sai le amatanga le upu. Momoli atua I lea fo I nganga ia le paataua ina a o iai lava I le neiva I tau pe ona iai. Hatalo fatu ia I lātou ia ua maua le nei a manoa tātou te whailoa iai lunga le nei au nanga tālofa lava ia I lātou e tōtele ia mātou te manatu foi o lo whapena o na o tō mau se seta manuia ma te wha manuia atu ai mai laua o nanga si o Fofoga o tai au fau veidi o Samoa mai Long Beach California nei ma lana o nanga Tautai ia I ngā luenga I Tiute ma Faiva. Ole atua ua liu
Ia, o le pese le nā, sai le amatanga, ia, awa manatuai I lātou, ia, le ngata I maotanga ngase, ia, e whapena fo I lātou, yolo I iai I whale pui pui. Ia, o le mea la lea, ia, o leo le a, o mai tātou news mai Samoa, ia, mai a lea, on tau whai atu lea o mātou, vaenga wha pisinisi, wha salaunga, ia ona whapele ona te wafo, ia ona amata la ia leo le tātou vaenga mua, ia o le tala mai vai whanua, se I o tātou whale ai. Si mai alau whafonga, le news lea, ia mai Samoa, al mai se o mātou sui alo iai, le Afioga po le whaletua ia le lua ame sene tane elu. Usi mai alau whafonga. Nā tau awai I le so se vaenga me whai ngā ringa, a le tasi o pito nu o le itu malo vai maunga whā, mai le lātou miliona tā la apolo keti ale malo. O le itu malo le sunga min star mta ngā ringa, o leo ma whale pui pui, le sunga ia le whau Harry Schuster. O me whai ngā ringa na tāl sanga I lava a inga, o lo oito tonu le pito nu leo tufui opa. E tātou whātala noanga ma le ofisa sili o le komiti o le whona wha vai, a le tu malo vai maunga whā le sunga ia tonu ufua moli amtona I misa, o le vai maunga whā e ese fo I le whaatatia ina o le lātou polo keti mai le ia o fia uma ainga o nu ue iwa o lo oito tonu o le vai maunga whā I leo lua I polo keti le nei o lo tu wha solo lava e pe o na ia saunua iai. O I le vai maunga whā e ese fo ilo na ia whaatatianga malo na ia whaasoaina. O le vai maunga whā e iwa le leipule nu a e luas furu lima tamai nu ia I pule nu la ia to iwa na vai ia I le mato valu se lau lima sfuru afi e ta iwa su fa se lau fa su fa se ne I le pule nu po le sui o le malo po le sui o le nu wa o ingoa na le ua iai nei I le sui o le malo po le sui o le nu e to atas po le whaitaita inga la wau e iwa su fa se lau fa su fa se ne ia te au le pule nu po le sui o le malo a tonga Fofogaina tu fui opa tu loto matafeli mai la o e to atasi e fale le o ka mai nu e fa ka mai nu pe I le tulango le vaivaina ia le ala ia le poloketi le nei tai au I mai le iwa fa le na e sau mo le afa ka o le phase 1 so phase 1 o le afo le iwa fa le na e sau mo lo winga fa su fitu afe lua se lau lua o le poloketi la le wa amata le tai au le nei ia matou to sala o poloketi ala wa approve mai tai le ala ka vai le mako 472222 o le si fa fitu lua uma na ave to tono le ripoti o poloketi ia ona tapena le o le poloketi le ala la ve ai tonga fofua matuloto e fa pena uma fo ila ia le mato tu malo por fateta inga o le pule no o le ofisa moto tua le fifi mama le fa o le temine o la wa mata ia le ofisa ma le fifi o no ia lua la wa mua ia o moto tua mama le fa e alu le face 2 ia e fa pena fo ila o la mangoto la ona tasi le nu o al mangoto le la to fa fitu lua po le la to iwa fa e al tasi le la to pito nu fa pena fo ila ayo fit pela o le tulanga na o le mato valu se lau lima se fu ia e la vea I le vaivaina le pule nu po su o le malo le to iwa le la vai so o poloketi umala e lalo le vavainga ale sui o le malo ma le sui mai tai ma lako komiti Faafoi le sunga tonu ufua mori amtuana I misa talo ofisa sili vai maunga whā. Talo whale nei foi tula ai usimail whaafonga iaua tamua mai Samoa. E to tolu whamsino mai New Zealand ta uputau soli ngā tula whono lo wha ngā solo le lato wa o ngā molo ia o lo ngā luel whamsino ngā Samoa I mulunu. O whamsino nei au fiai Church Andrew Wiltons, Judge McNaughton, ma Judge Bartel. O le asa mulmuli le nei o le soani o lo wha o ngā iai potu whamsino o le whamsino ngā mawalunga, ma whai ai wha etaita ingam ta uputau whamsino I le tu ai ngō fesili ma meto tia e wha o ngā elo I el taimi e fesili ngi ai se moli mau. O tamaitia o ngā ma li investia wa Samoa, lea sa whai ma moli mau wha taitai alo ia mo wha masino. Ma tātou fesili ngi ai tamaitai lo ia Samoa ia Joseph Wimono
I le taimi o le malolonga I le ansona nafi. Ana ia ta ua o se whaamanuianga molo ia tātou I Samoa nei, lea fisosoani wa au maia, o whaamasino nei mai New Zealand, na o mai lava lātou, totongi o lātou pāsese, mamalanga mai e o fole fisosoani, tā ua tele, I le vasenga o lo ia I tātou tunu. I le whaatinonga o ngā ruenga ai maise I fisilingi ai o moli mau matau alunga o se mata upu solitu la fono. Matau alumanga o se mata upu solitu la fono. E wha umama I lea sol maftanga wha lea o ongo whai nei, e wha o ngā iai potu wha amsino, o le wha amsino ngā mawalunga. Mai lava le wha amsino ngā wha atanga I nei, o na malanga le whaipule o whaleata, le ala le pule rimoni Afiafi I New Zealand. O le whaipule lea o lo wha atutu, iai leisi vaenga o le tangi, le whaipule maan malo vai maunga tolu. I le wha atosina o le palota, wha atasiai, ma le matai o le itu malo sa le Manuia le taunu ungol palota la itita le itu malo. Ai o le tangi a le whaipule filfilia le sunga lau timu ia wele se va ai. E tali atua I le tangi a le matai na le Manuia le palota la ititi. Matua I ai fo I le itu tangi. E wha atosina wha atasiai, ma le whaipule le itu RPP le ala le pule. Pei ta intal sanga le loia le ala le pule fui mono sefo le whaamsinonga. E whaatanga ia le ala le pule malanga I fafo. Mai mawhai lama na whai maila na mōli mau lungo le Zoom I so ta inga whaona po nei. Mai o le mai so nei le solua le na wala awali na tal sanga matali ai lalo tutunga. O lo o yailo na pepa malanga I toi fo I mai ai I Samoa. O le mafua angal fufuanga o leva o na fufua mōli fifa atasiatu. Ma sia o nalo o lo o I New Zealand. Matali ai le whaamsino. E te ane lava le tolu le Afiafi nafi o lo whaanga solo pēr mta upu whaatalonoa a le fio anga o saina matua mua ma le komisi o whanua le Land Commission I le whaamsinonga mawalunga mwhaanga solo ai matai o le fio anga toa mua I fasilingia le tūtāl sanga le sunga papali I pānoa moala. O le whaipule le tū malo whale ata wha le fionga ale vena leisi na tūla I whaila na mōli mau. Ma le sao aluma o matai o le fio anga sa aua wa ilunga fasilingia le sunga pali I pānoa peitai. Tau tasi lawal mana ongol tal sanga pali il kumisel whaamsinonga. Ia tanga e masilasila il whainga o whae unga mai le taatianga o iei nei. Pē sa tu sai ma le tula whono whae unga o iei ai o le alau mea. Le fionga le whaamsin sili Justice Perese o lo taita ia komisio ele ma le whaamsinonga. Inisi o tala o le ngāru lue whaatasi au siai whaamoemoenga le lei. Le o masi atuel mtanga ruenga wa onga ta longa manga nu e whaanga solo por kalame. Po os whataltala noanga mai tū malo e tolu ua filfilia e au fiai vai singano I utu tane tasi malelua. O le roi taimile nei wa whaatino ai se feilo inga whapene I le vao le mtanga ruenga mai tū malo lo fito I tonu ia I le whaatala noanga e fua I lungo fua tanga o suesu enga whaale malo e tausanga watua nai. O le polkalame o lo taita ia le minista lango o le tofa anga seata tanuwasa. Le ofisa sili o le polenga o le fionga a e au Chris Hazelman. Le ofisa sili lango e to asfulu lua o bainga SS o mtanga luenga whaapea ma ofisa sinia. O whailo e le tū lau o mtanga luenga wa onga ta longa maanga nu ulfeilo inga. Ale mtanga luenga ma le tū malo vai singano le songa fua o le vaya sonei. Sa lau lunga le whaasoa le tū malo ma le mtanga luenga. Imta upo le uti o whaia onga. Ma whaali ai manatu o le itu malo. Pele ua tatau na si ito tongi o whaia onga. Awa ua to tele whaia onga. Ua sa ili isi ngā ruenga le malo e tetele to tongi. Malato talo sangai se vaenga le polo keti. Tasi miliona ta la itu malo. E to tongi e nisi whaia onga wha au popo. Molea o ina o whanau. Peitai. Na mo e whaamala malama le fionga e au, e le o yeise malo si angal mtanga luenga wa onga ta longa maanga nuu, e talano i na ile miliona o le napolo kete le malo o lo ngafa ma le mtanga luenga o tinam tamai tai. O le ama watu le isi whapoponga o le tātou tala le nei, mo isi tu malo e tātou tala o iluma. Wa watamua na mai Samoa le nei tu la Manuia le alo atu I le aso maliu o lo tātou li I whaola. Ia o le nā Samoa I lau whaafonga, nisi fo I o tala ua tala mai si o tātou atunu o me ua tutupu, ia o mea fo I ua tutupu, ia ma mea o le atutupu, ia ma mea o lo whaasolo pēa, ma whaasolo pēa, I ulawa ina tupu, ia ai, nei tu la,
ia mātou teltonu sau se taimi ia ona matule ia lea pe au le taimi o tātou tala mai vai whanua ia o ina o le oto atuai nisi o vaenga ia e pei ona sau noa mai ai ia lo tātou sui pasala lau foi ia la Afioga ia le lua amsene tanielu o tātou a pasala launga whapisinisi nei o le supermarketi lea e tau o le Paradise Supermarket and Store ia o lona tuatusi o le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, ivalua valu o tasi. O lea supermarket e maua se o loa Samoa. E maua i fo i mea tau lima. O le tele fo i le leilo wasi ai le tuatusi lea. E mawhai ai ona e moli mawina. E ai fo i lato o loa si atoa. Se o swani ai ka ngā leisa. Ia e meise fo i o tangatalo. Ia ma le tele lava. O mea tau mawhalo tātou atunu e mawhai o na mauai. Ia maise o mea Samoa, e iai tau lima, ia e iai fo ia la e fo i puretasi, e fo ia nisi o fo i masani ai, ia e maise lava o tau talinga, ia o selu, ia o sei, so se tuainga mea tau lima e maua o mai i lea fo i supermarketi, o lea fo i whapea mai e mauai fo i tuspa ia ma pese, ia a fiani o le nei vai tau e pei ona iai. Ta tala mai le asonga fua se ia pa ia le asfaile o telefoni fitu tasi fa 5535 fitu o. Pesili mo le tamaita ipule ia le atu iwa oli i Cristo aso au. Ia o ia le na o le foi faltua portina o ia lea o lo onaina lea foi vaenga supermarket. Ai ele sia foi la o mea tau potu. Ka o le Crystal Room and Port. I o le vanga la lea ia o la tu fale fa o lo fausia foi si fale pelua. E mwhai ona mawai foi le fsosoani mo i la tau o senior citizen po tangata mātutua. Me se foi i la tau o litaia. Ia mwhai ona mawai so potu. Ia whapena o na tausia i o ina. Ia e mai se foi pe a whai. O e fia maua ai. Ia nisi foi o vaenga. Fesili ai le whalitua. Ia le atu iwa oli i Cristo aso au telefoni fitu tasi wha. 5535 fitu o. Ia ole. E ei foi potu e mwhai o na a whai wa e fia maua sina potu foi e mwhai o na e se e ei whaatali ai ia. Ia mwhai lawa ona e wala au telefoni lea e maua mai ai le fisoasoani i le whalitua po le Afioga ia le atuiwa o li Cristo aso au. Iai le whalsa mole iai taua o le Poasa Store. Nio tasi leo whale Samoa o le tele o tau mawhawela e maua ai. Io e awheani o lo maua ai whalawa vela e leni pani popo supo esi pisupo pai whala. Ma le tele lavo le tau mafa, e mwhai o na e awhiai e mo e fui whaalifu talo whai, ia fui ufi. Ia e mwhai o na e awhiane ai, ia e whia maus tau mawhtanga Samoa po asa stoa. Ia, e le ngata fui lea, ia e le vaenga lea tau insua. Ia le insua lea tau o le whawhasa, e po le lato product o le IUL o le Index Universal Life. Whafseo ta iwa tami fatilua, iwa fitu tasi tolu o tolu, whafitu tolu lua, pol falitua ia sewi fatilua 5 o tolu, tolu lua walu whaono whaiva. Whaion fsosoani nei insua, mauai ia mo mea fo ia o Soifua, e living benefits a lei lava e whai o na lato sosoani ia te oe, mau full cash value pēo i whaalawalau whaafuasei. Whai fu em sosoani ia i lato walitaia. Ai mpai fu na insua i lato fu i maua i ngasi e po mai tu mau. Ioi, mwhai lao na e maua le atuanga o le nei fu i sosoani, mai le sunga ia watami fatilua iwa fitu tasi. Tolu o tolu whafitu tolu lua, pol faltua ia sewi fatilua 5 o tolu lua walu whaono whaiva. Uma ia suanga o nei foi insua.
ai wale ai se me fai e ele la te sosoani e ele vanga muli fai ai o na sosoani mai ia e fai ai lau insua el mele ia afeane ane ma wala au telefoni le pe ona iai e te maua ai nisi foi o me fia ai ia e me se lava o soifua ia wa au mai wala au ia au lo ia se len e tapena ai ia le sosoani a inga ia e me se le fanau excuse bea o mai le wala au ia se tasi leo vaenga e tau le PAS excuse me you know e tau le performance oro sale o le vanga leo tavale o le matua le leia tavale le foi fal tavale foi e tau tatou mo tavale second hand ia mo tu inga tavale mo umai i le foi fal tavale pau al me mana mia ele sunga le li pule po ila te o ngai nei falta vale sunga le ya aiki po ike manda ia po le sunga ya church po fa samo sios le la telefoni lima ono lua ono iva lima ono iva o ia po le la telefoni fea iva ono tolu lua ono lima fitutasi wa ia e wa tele atu nu nei ia me se foi o nisi atu no mau e mana o mia credit sa ia kama ele ai ngai paual me ia sa unga luenga o ia sa income so ani tele nei falta vale e fa pena ona la tu wa tu se ta vale mo e malo wa inga tasi lima fa o I Boulevard Witness California iwa o ono o tasi tua tuselena ia mai bala au telefoni lima ono lua ono iwa lima ono iwa o le la tu telefoni Faiva iwa ono tolulua ono lima ono tasi il tatou vai ale o lo fatau nei o le Asia ia male vai mai tanga I mai le ipule ia tamale inu fatolu taiao o uli Afiafi ia o lo ngalue pele nei vai tele lo nga yo te fo ia musele lo tino ia po saus fo e toi fa le leia e fo le lato na ngale o le chao yo eta o le Venus 28 a tau mafala le vai a fa longoina se me o tinga lo tino o le vai e inu o le chao e mafai ona fo ai ia ni o tinga e pe ona ia fa la le foi ma na ia o folinga yo tu angala u le chale o kala ia la wai fe sili mo faltua ia soli ulale sua le maono lua tolu fitu o no lua bea e manau mia se soani mo le Asia maua tuai le soani faltua ia wa foi pe manau mia le Asia mali Venus 28 lo fatali pea ka koko Samoa masalo le tem mau ia ona tau nu mai le ia ona fa pe foi la ia le ona fa salau inatu e ele ta longa le o le pinko o te usilafia fai mai pinko o le pinko le nei ale kalesia e fa kasa ale Dominguez I Compton yo o le no fuanga le po le vanga le fai ele nei ta longa e te maua I Long Beach a Petroleum Club Toluono Lincoln Avenue Long Beach California iwa o valu o fitu o lato talonga nei e tolu au paketi o le lato pai in e fa se fulu tala o le 6 arm e fo le lato pepa fo le fa popo ia wato tele o tatou pe fia ia singa pepa fa popo ai le pe laki kamanga e lima tala tatala le fai toa I le tolu I le Afiafi ai amata talonga I le ono o le talonga I fai ia solua taitasi e pe ona fa laulo atu le no fuanga le fai ai ina Long Beach Petroleum Cup o le lato flow special e amata mai le lima se lau o le lato regular tolu se lau warm ups e talonga mua fo e fa vevela I maa ia malelei ai le amataina le lato paketi e lua se lau lima se fulu e lato power e lua tala o le na amata mai tolu se lau ia masalo ai po o lunga se fia mai fa solo ale mo nei e fa popolesi lesi fu aso lua fa penal pa po se o lava ina maua
E fo I lātou tālonga e tā o le strips, ese lava le lima tāla, ai lima se lau le whailonga, ai e whaatau lima tāla, e fo I lātou pool tabs, tamala ia e lima se lau le whailonga pe malo, ma le afe tāla, ma le afe se lau iwa. Tele nisi whailonga e whaamanuia ai mau fo tau maftanga, so tai le pule o le pinko, ia po le Afioga fo ia le au pepe anu ilangi manu le leua, o ia lea o le pule o le pinko, pea e fia malamlama tili telefoni lua iwa fitu ono iwa ono, te e whaafonga mai telefoni lua iwa fitu ono iwa ono, pea e fia manino pea I le pinko ale e ka le sia tominko e whakasa I Compton. Ia. Ese tātou vaenga lea o le viti sign ona o le faltua po le tamaita ia viva sua lalo ulu e North Dakota le lātou main office po le lātou headquarter. Ia o le lātou ngaluenga o lo fatino ai le nei au nanga e whaia ata. Mo ata fo e frame fo le whaleip ni ata tuai e awe to e teu mai e nei fo au nanga ia e mawai fo mapine. Pine foi o maliu ia pe o situanga pine lava pau ale mea o lo longo le faltua na maile ia te o sampo ma mea lava e te tano I piti ai ia tulanga pe na mea e foi lako penas te o situanga penas te tele ia e fai ai po alava mo aso fia o aso whanau o aso maliu lava e maua le sosani mai le foi vaenga ia e foi le nea kama foi le kulua pesi kwea ia lesi tu po lesi tu ngā foi ma neia ia foi mo tele o maftanga I fai ngā foi lea foi tu ai ngā pine e lato ofisa I South Bay I Long Beach ia mai se Orange Country ia o vaanga na telefoni 512 tolu valu fitu 525 512 tolu valu fitu 525 e ia foi le lato emaili o le vitisign21@gmail.com o le tau o le vitisign21@gmail.com o lo ia latou pasalaunga I lunga le YouTube ma le Facebook nem pai ono tau mata ai I tele o sampo ma mea nao loa mai ai e mawhai ona kiriva e mawhai foi ona piki ia pe whao I nā foi Rangal munmuli ne tasio vanga IPS QT lo ia o lato ofisa Santa Ana, California, me tau skulati, ia le lato ofisa I Los Angeles, o le li pule ia Pitnonu, Las Vegas, o le li pule ia San Umi, San Francisco, filling out o te Florida, lo ia le sunga ia William Way, sia lato la o leo le atala. Ia lunga I Florida, ia New York, ia me se foi o Canada, ia manisi lava vaenga o le nei atunu, ia whaasota iane telefoni lea, valu fitu, lua o tolu whaunu ta siwa mo nisi mata upo te fia malamla mai, pea e fia maua se ngā luenga, o la tau au nanga ia o vanga te telefo ia, pei ona iai ia lau Afiafi Coachella CTC ia manisi lava vaenga o le sunga ia David Sai ia maleli o moi tai Masina o la ua ia e ona inga le nei foi vaenga ia ke tasi leo vaenga se tātou atunu e tau o le Fia Family Lounge le pe on tau tanga I mai le ata lea ia o lo ina I vai moso ia le nei foi au nanga ia mo le fale mo tau e mautu ma le lei iai lava I se fulua lātou potu te tele lava ia pei ona iai o le lātou telefoni tolu o tasi o le lātou mopili fitu o valu ono o le ono valu lima fitu o valu lima ono emaili fiafialarge@gmail.com Facebook page @fiafialarge o le latou au nanga la lea ia whapena o na whasoani ai I latou ia tunu mamau whaafsota I le Fia Family Lounge pei o na iei o lo iei fo ilunga o le YouTube ma le Facebook ia mwhai lava o no tau wala au iei
ia ua fo lea o nanga si o tātou atunu ia mo e o lo malanga e maua le tau pa u pe a whaitou te asia. Ia ma tātou vaenga lea mulimuli e ta o le Lucia Construction and Drafting e iai fo le lato emaili o le Sia Ripley at iCloud.com e vai yusu iai fo le la si lato vaenga lo tau fausia e ta o le sports fishing tourist email tau tourism io e Fisili mo le sunga ia Edward Ripley o ia lea e o naina fo le nei vaenga o le au kamuta ia po le lato vaenga fo i me tau sports fishing telefoni ono valu 5 fitu ono tasi fitu tolu o ono. Ia tātou whaasalunga nā whaapisnisi, ia leo le ata atu le tātou pese le e wawai ai le nei vaenga. Ia a mai ale vaenga lea, ia ona aloloa la, ia le mo le tātou vaenga mua e tāu o le tātou tala mai vai whanua si o tātou whale, ia wā fōi ia tūlanga i pei ona iai, ia me o tutupu, o tutupu, ma o le a tutupu. Si Fofoga o tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana au nanga Tautai ia inga luenga i Tiute ma Faiva le pese lea mai le Melissa Band fai mai o Island Mix solo uta iau si mai a lau whako Get down, dump the bucket, get down, up, get down, dump the bucket, get down, get down, up the bucket, get down. Get down to the
Ja, und ich sehe na, weil ich bei und weil ich vor ihr, meine ich vor ich hier einen Mix, mein Melissa Band, ja, und fang mal ich vor, mà oi foi le ngangai tu la ia foi lunga ia ma faisina siva ni foi vai tau ia ma o tato tapena ia wa foi le aso maliu e mal tu ia ma wai pele nganga le fia ia o tato talala ia mai vai fanua ia msalo tato amata mai le tato vainga le ia kiripi le ia se tu fafonga ia ma oto tuai vainga ia pe ona maua le tātou tala mai vai whanua le nei aso em whai ai ona mawai fwoi se o tau malamlama anga ia mai se fwoi o nisi o mawhauwhaunga o i fwoi nisi e whaafunga mai ia le ai o le tātou whasoa fia io e le o tau whai atu le nei au o nanga ina ia tua ia se tasi ia ai mai se fwoi o tātou vai tau e pei ona iai ai o tātou malamalama I winga o mea, io e pio le nātua o le nei Soifuanga, ia lo tau alanga tuai pea, ia le nei foi au o nanga si Fofoga o tai au fo iana vaenga teitas. Ia le nātua ia o mea na ofo mai ia le tuai pea o na iai, ia o si mai alau Faafofoga, ia o le tasi le o vaenga o nei kilipi la amatatu. Excuse me, tulo, se o tau Faafofoga mai, usi mai alau Faafofoga. Le nei tai fo wa tato felo ia ele fatal noanga mautou le tu stala la foto e amata me mai auto ile la nga mai tau po e watu foi se mato malak ia tono tau mo e tele na la mo e mana tu mana ona fa dia o tau ko le kau fie ngai ia de pelo tusi por artist to certo mai pe pole era el pole mai fa mo maranga in New Zealand ale wa umana na faile yunga ma o fale o ngai na ele famusnanga ole metawe acha o se saunanga al famsino no faia e famusnanga wa leva tau sanga famsino fatua mele se me fapea io na ruma e atangiai e fatto vatele o nemtau o tulanga masani e me fapea o mo meu famsino nga matuia e pei o le fasioti tangata e pe o se molianga fo ile matuia o se ngoi ngā tupe o lea e moliai le tangata na whaia e ono mo mia le iei nei ma whaasala e toi te tongi uma le tupe na toi sea e a pole I ul whal pui e whai mao onga ina e awane toi whaia
Ai o tūlanga I se tangata I malanga. Ona o se ngase o le whanau. Kwa mkau kia le mafu angol nei mtau nape. Mai so le whaipule lea ngai iai. E lo le lea e le o se tangata e loku sola. E le ngata e le matu ia le mea rua o se mea tupu ia tātou. E whakaua le ola lo whanau. A le ua I taufi. O le anganga leanga. O le anganga vo ilele I a taufi ofia. Ia auane I alu. I whafua ele I se mafuanga te tau. Ia so sa o palmia. Te lem tau whapea na otu iate. E maisia I lato o leo ua fatali mo meo whamasinonga matu ia. Ua lem whaiai on o I whafo. Ia. La mele ia tia. E nea se mea no tafu. I lo vai atu mafua nalu. Ona o matai o le ai. O lo o mo mia voi lea e fafo I se maliu. O mea taua ia le tatu ola. E mantua whai o tafi. O tafi ngai a fua mai. E va e le tufa fa masinonga. Lea e a fo ia fie le tangata o tafi. Ia. Al tele yo al fa ngau le mani. Ia fa long mai ua walu tangata. Ia o me e fa nga ia le fa o tangata tau. E ke o ke lo le lea tangata e alu ko sau. E ti ngala na matuia. E sa o talaina. It's a common sense. E le ngata le na. E te vai fo il tangata peana fa peo oe. O ala una mona pe taufi oe ala e tau le mele fiat. Me tau nada e me taio la. Ia. O le taliatu. O se mea matangati le ninja. O le mea le o le tau mawhai a tau masu. La nganga tau sui le whakua, e do sa nganga. Ia, o le ao I lo tonu la tō waia te ia le fast. Le a foi me. E le o se tu le a se tu. Whawai le. O tali atu la hai. Ia o tō whaafonga mai, e le tō tau whaelo atu ia ne sifafonga foi o leo o tō silafia ia le ne o au mai ia la sana foi whioroani politua lalo. Ia, o lea foi o tō la vea mai il tama lea oa. E pe o na ia saunoa, kai mia o pā le mia. E pei fui lele o le aita umai o le lava o lo iai lava le nganga le ia te ia. Oa, oa uai whai sisila la. A whai o le ana na whai a le whai unga. Ma tūlanga yaso ia. O whiala o tū mai eil whamsinonga. O sifisili na. O nona winga a whai lava oa u lea la vea I lalo so tū la fono. A el watu I le sunga I le sa aveam palemia vi lisa ina. No wingala matua le aia. Le ai se malosi o le whamsinonga. Le ai se malosi o leo. Langa oa le iai le pule. Pei fo na ia sau noa fo le mole pawa.
He meo le paua le wai I le tu le ai. Le paua le sai ai le sunga le ia sai lele. Ia le ala. Pe mai lau tangata fo I matu ia ma tangata o. Alfa silila. E matu ia le keisa king pai popo. I le lava. Le ala le mea wa sila ai la I le fai pule. Pe a tātou wa ai whale mapau fau. Halu le fai pule wa ai lan whanau. Ai tu king fai popo le ka ofi mai wa tolu tau sanga. Ai asi whanau lai o king fai popo. E halon to lua. Mea tu whawhia ngai. Ele ai ia langa leo au se leo ia leo au se whamasino. Ai tilo ia I mea tu whawhia ngai. Pe a tātou tilo la ia I saunuanga leo wa mai. Mai au mai e awe kangaka I aso ia pe a ngake le kauwhia. E awe, alalan men tā ofi ai au lai palimia. Lali men tā ofi ai. Lala le awole lafi fa polkiki. Awole lafi polkiki a langa e ai le sivaanga le peo ai. Mo le polkiki fo wale. Polkiki a le wa ia te mine polkiki foi fina wale e mana oa ina ia fea ngai le mal fo wale. Ala le. Le ala o sau no mai ai oa ioi. Me ke mia le sa le manino. O lala me o ta ofi ai si nei fo I tamali. O lea ua lewa ona sai tia. Au le fea vea sol kusi. Ioi, au mai le tusi a leo lo fal pui tau mai ai. Oi, o sa I lele ma leo lenga whaia. Ioi, e leo komisina la leo lo iai nei. Al komisina na iai mua. Se sa I lea la leo ia. Ioi, o le ala le winga e ave ai isi. Oi e afisi a oi pe o lea upu. A fai pule na mawala I o le abanoe aluai. Ioi, o ko vai o ko ngi malu. O ko vai o ko le mele kupul pleskenge le Amerika. Le vakele. Na uma ta milo ai sueange I. Aya. O le upu ele ai se me lilo le faalia. O ai na faalia le tua memoni. E ai ale taimi. Ne ala o tau vai ai. Ele ai se si lunga atu le tulafono. Ele ai foi si sili aku lunga tulafono. Na mai ai le tua tulafono e whawai ai la langi na ia whaia. Ona o le nā tua ia o mea le na iai. Na ia au mai alo me lua. O le mea mua le lei. Titilo le tua o matango fie le whainga o la langi. Ai ale ai la se leanga. Onga ilo le tua. Ale le ia mea uma. E whapena le nā tua le fofoanga le. E watu ai pea le au ngangi ale nei au o nanga. Al si fofonga o tai au fo. Nā tua ia. Nā mai ia le tua. Ia le lau kou ka ngā inge la ia. Ioi. Leo whai mai nei o le malanga ua lewa na tau pule. Ioi. Ua lewa saune alu. Whaafuse ia nei anta au fi. I le tūlanga le ina ua mōlia. Oi lai mōlia. O lele i eise wha maunianga pe a tātou tu ama fisili ia king whai popo. Le wa mai nei ia tua inga ia whai nei. Ai a apili nei lan wha masinonga lea, ai uma, ai manuia, pe a te ua apili a saus wha masinonga pālani. Ia lea, ne ua mai wha masino. Ioi, ua mai wha masino mai New Zealand, ma Australia, le ua mai. Le ua mai tilo. Malato wa ai leanga nuu ma mea na wha atino ai. Le ala, le fo la wa ia vai le ua maua nei. Teo tolu wha masino, kokongi ala ko la tau pasese ai mai nei mai e toe a mata ona, ti mata ma toe a fangu I lo ia ma tūlanga ia. Le ala wa watu nei ai, e peo le nganga na e langona ai. E langona ai se ele ai ia sa mātou tala noa la mātou a unanga il whamasnonga e pūlea langa iei le tūlafono e iei le whaavai. Al fesili ala, o le ale me o le tilo ai pe a whai e tā ua la le whanau lea se I tūlou a le sesunga le li whai pūle, le population le li whai pūle. I lo o le whanau mal to lua a le wa lewa o na nofo a si sengi Australia a o leo tā ofi. O whela me ia e lua. E tā ua le whanau le I, ai le tā ua le whanau, masi to o lua.
Nei wa lewa na tangi mai Australia. Ioi. Al fesili le na. Fesili tele na tātou te vai. E alela mai nei. Fai mai whaatau wa. Ma fai mai e sau noa mai e peifo. Le fai mai e leanga loto. Pe atu o le si tu al fai ngā malo. Ona wala tu wa ai o le e. Nei o le alu saoa. A mai saoa le tangi ale taluai ona ua. O whaasanga taua na iai. A tasi na iai le tu malo. Tasi moe oi e tu lai mai. Pa Manuia. Le na. Ele a mai ala ele o manu malo mai le tu o le whainga le tu le upu whai. E iai le fast. Le wa mai. Tau sao mai ai ngoa o la tau ia le moli mawina. Le na iai. A whaila wa watu e se tūlanga le. Tau na liu lama titilo anga i. E le ngatala le ai isi tūlanga. Ai isi ai inga manisi oi. O lona winga la o le mea la le tau mai i. Le pawa la le umauti noa e tātou. Ne o tau mai i. Sau noanga le. A wako e pule a ia milis. O, awal pole fua. Oi, o e fafo a umakoko e mai. A o fea la o iai whaavai. Ma le tūla fono e tā ofie. O fea. O le paua whaalpalimia ia pule a ia. Paua la lea komunisi. A o loinga whai le paua wha komunisi. E lea ia se pule. Kasi alka malua ngal pleskeng ea uma. Pule a ia a whai fafo. A whai o mai. Neanka ua o mai a ia kako. A la lea o maua nei i il saunoa. A te wai tō mai tau ma tō Faafofoga'aga le lei mai. Wow, pale mia. Wow. Ya malanga foi le Afioga te mai tai pale mia. Wow, na walu fai i. Wow, na walu fatu i. Wow, na walu tela noa i me ma me. Aya, le aya ma seisi o malo te tele o akwa pea. O le Afioga i le pale mia o tua na atu pe tusi lunga tu la epa sa i lele na Afio mai ngei fai. Nei hai. Ho kama sa o ala i fa. Whainga malo umele ai. Afio alanga Afioga te mai tai pale mia. Ave maltu walalo. Wa neila. Wa Samoa. Wa Samoa le wa tia e mai nei. Wa matana o mai. Yoi, lofi mai whainga malo tele. Au mai mata pena. A hele o iei fo se wa ai e whainga malo pe lui le whainga malo tuana ia. Tuale ai. O la ai whai lawa ia la tau ngā luenga pei o na tofi ai la tau. Wha alu pia. O le alal me le leu tūlai mai nei. O le me pito sili le na. Me pito sili le na tātou loa ma tātou wa ai. Ona ole whata ua o alu ma whanau o isi. Ai whawhea isi leo lo a whainga le tūna. Ia. O le anganga le na e matuai aua tātou te taalo il polkiki. Polkiki la le mai ele fo valenga. Au mai ele va le polkiki le o le fina vale. Yoi. Whianga iei tātou ma le tau ai to ilalo ai. Tātou te whaia ina ai. Le wa mai. Tu la fono le paua le o mwhai ei nei o whaange ngefu mea uma. Wa neila, ale manino. Tātou wa ai le ata mai o matangi le lei e peo lea upu. A le o so lau pule le Manuia le wa iei Samoa. La le mea wala ai o na whai le upu so lau pule. A le o tātou wa ai. Tu lai mai o le a fo italo mua. Halu. Le wo whaafonga e tele o tu malo wa halu. Ta i fia se lau a fe lau halu. Yoi, ai tu malo ia le lava lo a tu I lava ile. Ia. E fa wa ia wai umalo ata la tu pele ma uma tua ia. E le te mfaia tua e liu mai a mai. Ia le mel na pe la ngona ai le nganga pe o leu fai mai o na tua I tāru sanga. Ia ale sa o le mea leu o tātu titil ne. E tā ofi e lesi vaenga. E lesi tu o whamsinonga. Ai ta tala e le tu lesi. Tau lawa ona se liu fo le tō wha al whamsinonga. Te tulau, e le ai asa mātou ai nao na mātou tua lalo, liu le whaau tautanga.
te i tau tangai ai, i tūlanga e pei on wha mana umi ai, ia tūlanga e pei ona iai. O le vaanga luna lua e pei o lea na maua i le tātou, o le tasi leo wha manuiang, o le 5 sulfitu o malu o malo i tunga ma i alii matamaitai a leo i o whaeaina, i o whapineina fo. I o mele tātou vai ai, wa iei swinga. Wa iei me o mawhaina whaatino. Tātou te aune o tātou tue te paitua. Wai mai maufual ke mi kako koe ke paitua. Le walu. Peo le upo le e tue te palo tātou itua. O nā tili la ia le o nā tinga ina i fuama. Halo pele sā mo le angai luma. E whaftai le tūlai mai o le matanga luenga. Atonu o le tasi leo me o le amata o na whatupula iai. E tele o suenga ma me o le mau o le nei waitau. Ne pe o na maitau watu ma tātou tilo iai. O tele lava o la tau wa avel whaasea ili i matamaitai le malu malo. Ia ai le hai. Nai leo fo i mala la tau tiute matawhai. O lo tau mawhai iai. Ia ai iai lava le lape. Iai ia le pawa. Le pawa la le na iai. Ia makua fiwa le pawa e koe alwakul kei mingi. E pe ia le ngau ho le ngau panga ngau. E le uto e au la le pawa na temi nei. Le tua lalo le Afioga le mista o leo ma le komisina. Sui komisina ia. Halo ane. Halo ane ai tai ta pena i pea. Tele lava o nai whamasinonga ma mea o lo tūlai mai. Ia o lo moli mawina lava whapele lava moli mau o leo. Ia ena iai lava le lape. Ai atonu le lava o tangata whainga luenga. Ia poli mea fo isa iai. O le tala e watu ilunga. I le sa iai lewa i tau. Ia o le mea ngai oi kako. Nanga le pawa. Ma losi ke le upu pawa. Le pawa le pe o tato wa iai e mawhai ai o na tau fia mea uma. Pe ila o na watu fo i pe o le sa saunua. Oa! Ioi, e tilo ma wa ai whatanga. Ia whawhia la pe o na watu fia feo iai le whamsinonga mo le ofisa leo. Ia e moli atu le ngang whaftai. Wa ai se tō wha. Ia os wha utautanga loto fo i le minsta mal komisina. Ai maisel ka peneta. Na wa fionga ta maita i pāle mia mal ka peneta. I le nei ngā luenga tele. Ia wale ne sunga i ali matamaita i leo. Ia wale mamalu o si o tātou atunu. Ia peila o no tō tanga i ane ma tātou vai. I le anganga leo whatupula ia. Pe ona tō whaafonga tuel saunoanga lea na mai nei. Ia lea lava. Oa. Lea lava pe wa loto wa mai wa loto leanga. Wa leanga loto e ama. Le se mawal na mea. E pei fo i o nā matu. E sa, e loto leanga mā tātou. Ol kei me ke loko leanga ai, e whiwa le se ngā lo aka ele lo la, pā mai whafolo roto. Le leanga nai ai. Ioi, ia ai o le mea lea watu e nei. Tau ona tātou maua le neuta. O le tōwha e pei ona iai. Ia se whaua pēl tātou kiripu lea, ia ona la ia leo se vāinga vavai ai. Ele le tulanga fo le malos o le tuangai le tulanga la mai o le e mato te era mato te le talia ni me pio fai
Ale tulangal na wai ai le si tu nga whainga fo le Masina i tātou. A Faiva Afia ia se tangata tāua, tape o no. A vape o Afia se matai tāua ta malu no. I se mea Manuia. O le ama fata ma le whaaloalo. Ma le tausi ma matu. O le pisa. Talia pēra ia ni me leanga na te whaia. Ale tuainga na ale tuainga tausi ma matu le la. Lea te tausi. Ale mena le tupu i tatu parliament. Pei o te mi uma sawai se whaalinga mai le malo. Matu te whaalongo atu. O lea tau whase. O lea ate ita isi seinga ila tunu. O na matu tutula ilo le whasao. Pei la o le vainga le whongftalai ma le evo te ia le pati. Pei o le melea. Wale ma madwa le parliament. Lolo winga. O le alava le mea au mai le malo. Ia talia o le mea sao le na. Ai amato tutunga tulo efsinia. O le mea lana al whaavesi. Ma le tausi o ma malu le parliament. Le matou la vai. O makwale kalfia ngai. Wal te leo la tui fau. Wale tala fia ngai ma. Mle na vai masani o na la wai mato. Talwa no ula to. Upua ia. E sau palme. E le media fau. Upuo. O il palme. La lewi ngole a mea. A falonga tu le fai pulele se me sa. E te tau le sau no ia. Ele sa. Ole fai la o e te fonga. Ole ulanga lana. Le mako ke vaya. E si ole fa nga al fonga. Ako kuwaku mako kafi mako. Le se tau si mamadu le belea. O matu whaamivesi atu. Ma o malepe ai le mamalu o palme. Ai o lena la i tua. Le fai me whapita. Ma le politiki le apa. Ia wane i sao se matu upu. Ia na o le whaaslapa. Whaaslapa ia sawa na o lape. Ele kalfia ngai matu manga fa parliament. O la le afo o le fai matu mfai wa te mi uma e fai ai o matu malatu. O le tua lalo le avatu il malo. Ena ia sairi le metonu mal tofi le mo le atu. O le fa vele tupu ta il fast. O lea e afo i pe o lo ngalo pe alato. O la wa tu i le malo. E taulo langa i fai ni atina. Mol Manuia o le tu. Al mele fai ne. O la e afo i fatino la to ngalo. E pe o la e tuanga. O la e whakau makakau mani mako. O matou le matou te watua whautuanga. O afo o me tau le whai. E awalatu la ele matou langalanga o matau. E tai pela le ne. Le awalatu i loa. Wa kaukale Soifua. O lesi le me kaukale Soifua. O le vale. Kwa safa o tatu tanga.
Na o tō whafonga iai, nisi nā waenga o le saunoanga le sunga ia sailele. Mea la le oa, ne paua le ma le pule le, o tō whafonga iai. Whatusa nga i tua i Afioga. Ioi, whatusa nga i whai mai o pule ngā li i ma whai pule a o ina whai ia ni mea. Ia, nga awela ia le ale aswhai unga o ke pisa. Ioi. Ua le kalia me leanga, au ke pisa fua ia teu a ma. Ya, su e lunga ka peka ave ai lalu. Tua ina, manga ngā ina. Ele whapena, ia tau pulenga Afioga, inu uma. O inga ima kua mamalua. Ioi. E olo ne teimi e whai e fontanga nu ele Afifia. Noi. Pe yo ele whai mai e o mele ele whai mai o saunuanga le mili wha. Hau upu hoi e tonu o palmene. Nenga e mai ina le anganga ina ia tau mawhai e fo ia ma manino se mata upu. A le lau wha kuskusa ngai tua. Ai o le wha pe o le mele le whai tua. A o lawala ina paisa sala ma ele hai. Ua, ua le pai mawha tusa na i Afioga ma lalfanga. O ina lo iai le tō wha ma le wha o teu tanga lot. O ina lo iai le Manuia o nuu ma Afioga. Ele o iai nase power. Ele o iai fo inase oa ua le len whai ioi. Pia le la o tō whafonga e. Ne ua liu mai sao no fe mai o mele le tupu nei i le fonga fetalai ma le tūlea. Ua pei la tau o le tuangai. Ua pei le vaenga le ua pei ua maa le pelepe ua le tausi le mamalu. Ioi. Tele na nā i tua ia mema pei ua whaaleanga. Ne paua lea. E mana tua lava ia lesi fono. Ia tu la i la fionga tumai tai pa lewa pa le mia la fionga ia Naomi. Le na fesinenga a sui pa le mia. Ia. Oi si la mai e la o ti Apollo le mele tu atu. Ke e musuka malo le nga saungoa. A fai o iai lava kanga o kou o miska e whaalongo ako e ama fai kusi wha mama. Ia le ala le. No mili la e ave lan saunuanga le na whapena tausi le mamalu toto. Nei la fua. Ai kanga o kou e le fia whaalongo mai ma ia nga welo me fai. Ioi, fai tusi ma. Le mai le saunua ma mai le tua lalu. A le sa vea ma sui pa le mia le nā mai tau. Ia le lana na saunoa lo iai. O lo manatu ea. Tula epa o te Apollo le tula ia. O le avatu matau. Ia o le fai mai nei i. Ia e ka ofi. O tele ina liu le tula. So hia ka ke palunga kunga. O te oi titi a fono uma. Ia se tula ia tu ia faipu ia le fongfitalai sa iai. Se tulo. Ia se tula ia tu taita il mot. Ia ku. Tua e lunga sa ilele. Lula koa. Esa. Nanga ile nisi o kuangai. Wala fai mengi o iele kuangai ngal koa faa. Ngal koa kasia kaka lesa iele tuangai. Nga oloa mai ale amatanga. Ioi. Le fatu a me ine iai ala uli soal. Famuina. Ina ua wa ai le tūlanga le o tūlai mai. Ia la wa fio ye matamaita i palemia le ua. Sa fai pule mai le nawa i tau. Ia. Tua ilo i umai ai. O le afionga ia fia me sa i le vaenga lea. O le afionga fia me sa i le vaenga lea. O le afionga la uli sa i. O tua i whapena i ai. Lea sa i le pawa. Ioi. Langa po e lawa wa ai le o manino. Wa mata nā tāta mai mea. Nga lea lau sauno. Awaso ia tau si au sa limo se si i fong fetalai. Le ai o le sui lea o le ua umana. E fiwa i. A le sauno mai nei fai mai.
ole fong fitalai ma le vaenga nei ale tuangai o le wala tō whaia upu e le talwhianga. Wa, me le atina e taita e whai ngā malo, a ngai, ioi, whātau te te, tā upu lai la tō te tau whaia langa, io ama tau. Nā ole te te e mea lai whai. Tau whaia tulo se mea se mata upu i whātino, langa mai. Nā mata mai ala amatanga o tala tupele sa whai koe umale lengofo inga mua, o whai atu linga mai. A whai ngā malo umalo a, tu me awa e lesi whai ngā malo, continue mai ai. Le peila o Amerika, la tunu nei langa tele, na plestene o whai inga, o malanga maenga lau top management wesi. Na nga turn in me i lesi whai ngā malo le saune. Wā nei la. Iau tato wai e. A le paua la le la tau au mai. E pe le tau a watu ai le nganga. Ina ia whaititia. Ia ausi mai se wawai a tato foi. Ia le pese lea. Ia mai le Samoa la mai. Ia mai le whatele sister. Ia. Ala mai Samoa. Tūlai mai. Tato sapaia. Le nei vai tau, au tātou walo atu i le nei vai tau o le whangapulu. Si whafonga le tai au fo radio Samoa, mai lang Piti California nei, malana auonanga, Tautai i Galuega i Tiute ma Faiva. Ele fanata aviliwa
Ya, pesele na mai le Samoa la mai le fatele sista. Ya, mau ai fo inisio ma faufonga ala mai. Tātou sapsapaia, tūlai mai o le Afioga ta mai tai pāle mia ma le nei vai tau. Ia usi mai a lau whaafonga, te whaua e le tātou kilipilea. Ele lata, o le se, o le tāwhi fua le vale. E taulan toi o, ma se vale. O le mela, o le mātou te tuko lalo atu. Koe o, ma se vale. E le whapea, o le avo. O le sila fia o le mena whai wa se. Ai ngofa. Koe ka kala ngofa ma se vale. Lele wa ngā o le whewheke o le Air New Zealand i kele o kupe. Wa ngoko o mai ia tupea tātua tu. Ia whapenga fo i le Fiji Airways. O tūlanga fo i e mātou te whautua tuai i le tui lalo Soifua. O mea uma e sosani ai lato. Ai pawale me le fai. O le lafa mai o upu. Ma o kirkilo po le ale kong fiki a fai. O lona wika. Masalo la toia e te ia le vai. Ai longa mo moi le po. I le mafau fau le meleanga ma le meleanga. O le a fai. O le meo ke fifi ai. Lai fa longo le maya. O ai tato. O fasala la ul mea. Lai. Mena ta wai fasala la lai. Ia fa longo le maya lato. Kongo fiki e fai ngei. Kai il palme. Ma le fa ngā ngei me fa sol kula fo. E ka fia ia o wangi o kalango ia o kou. O le makua soli fa vai. Ai mai se ka ole awala fo ilea. Kusa leo la ko interfere ma sa lo konga o le media. Ole sa lo tonga ole o fa sala lau. E o mai ai e fasili ia te a wo il malo. Ia leo ka fia o wangi sa ngi o ia mala sa nga mako ko kala ia toto. Ala la tu la. Le wi. E la kafia o ko la ko ki o mai. Ala ko ki o mai. E a vo siringia. Ya fa malo ko lo ko ke. Awa o TV one yom kwa fefe. Nga fa fefe mai ale ko o mai do. Ina nei te o fa pertanga. Ai wa ngo na kafia kwa fefe o TV one. Ai e vo eleva due o te vala o TV one. Lela o fa Manuia ia upu ia sola. O kere ngofa o mo fa salala. Ia mata upu fa porki. Ai o tole ele fia mo ni to tala. Le ma foi ona o toltala. Awan ko le mai auko. O kele ro foi auko. Ole awai kele fifi tele le mer fa salala. Mai ale te mi sa o ye to. Ya o kele vala o mai o ko wai. Le va pe o la tura le o tata no. E non si mele al tata no ya to. Ai o le tulanga na te mo fainga le tu. Te longola foi o leva talosia o le me foi na le ma Tasio vaenga Iwa na fisili lau fasal lau anga ile tau o Soifua a mata mai lo le valele yoi o le valele ia pe o nau to silafia ua matua mapu asi o tatou atunu yoi
Wani o tātou whapea tauntal wale. Ai le whapea o lele o ele o loke mai ai I pe saunoa ia le sunga ia sailil. Whapea mai a waku walele waku a len fua. Waku a uku fua. Io e uku le vai. Ele se me kokongia. So le se tau saunoa mamalu ma avele whamalamlamanga sao le atunu. O walele ia watu e tutongi ala to landing fee. E tele me tutongi walele. Tutongi le utu. Ioi, ele whape wakunga ngā wakuai o ia. Wa Samoa ia ukufua. Ioi, koe foi. E kokongi umala fonga ma mea umalai walele. Ele la kiki kupe Samoa. Ale o masa atu nei ole walele Fiti, ole Air New Zealand, ole Qantas, ia ole fua laku le Virgin Blue, ia awhai e o fitu waa koe kiki fiku. A waku mala waa ngai te minei. Ona winga e kaungu ua maua tupe. Te le reserve ma le income ma le ale atu Samoa e maua mai ai. Ai uia ono pasese. Ia le sau noa whai mai o kako le kungu whiwa. E waku sau. Ia o whawhenga la ku sau e kungu se walele a kako o mai New Zealand ma o skali. Ioi. E koru se lau pasese e msal penga se lau montu. E le au. Ioi. E mea na e lili whamalamala manino. O le walele ngā ngau le walele te le tupe. Sa ai tā lafu ai. Langa Yesu e houra se anga iai I. Ioi, alanga uma mai ngei mea ngā le asu e su e mai le au kika le forensic audit le sau. E maua ia le walele le, maua I lua malvaenga le na alu e le share. Ioi, ni whapea le maua. Ai o le polefo e malo I mea na, o la asu e mai a. E le maua le taimil nei. Langa e le su e whapea wakuloa maua loa. E tele taimi su e mai ai ma e le kasi se meo su e. Bei ona sau noa ia list taimi e sunga mai mea ia po a mea ia leo koma ha mole le ai se fai ngā malo akulo ngai o le si 5,000 whako ama ngingo mai ai uma mea ia lunga ia ngā peila ia leo le mele tupu ngai le sa vea ma tai o le nei fai ngā malo le 4,000 ne vai ai leo ko a maua ngai ia ai maua le vai tau o le aso ma liu liu ma tu ele fai ona alo ese. Ya le wa sa no e ale pesili la fai fasala. Ya ole fia mo le polale me wa ai fai me valele wono wole o mai. Ona le me valele fai. Se la wal sul milion ale fai mai le nga wa. Nena ai tala fu e mai valele. Nanga valele tofu mama nga mama. Ai a fai la wa sa no fai mai. Ya le se me sa valele. Ya ai valele nga wala kwa va ia se tulo va le vai u kwai. Le kokongi se la ni fi tax ma me uma. Ai kai fi se la wa fe kokongi kampangi la ta fu nga kongi la ko a fu. O la to passes. O ai uma me uma ia. Ele fa pe la ku fu sau le ai ala soli. Se au mai manino wel fa la fia me ia le sa con ia la lo le pau le sa ia wa pioi le lona lua me ia le mai tão tal Soifua ioi le o uma na mai le ne fe mai ia le fa ku kai pe la mo moe le so la to mo moe le po ia yo la sunga le sa se mo sa malo ole Manuia file mu lava. Ioi, lai mau le malo longa tu mai tai pale mia, ia mai se foi ma malu le kapeneta, ma se o tatu atu o lai to fa fale le. Ele mfai unga momoe ka se tu lo, momoe ma manga kunga koe fangi mea leanga mo le atu nu. Se wa ngalang tai e fo ua le melea. Ia na mai la ia le tu, vai la tale le tu le na mai. Fast food tau sanga ma luasu kol kau sanga. Ma ia vese. Ioi, fa fua se ia. Ka ngai fo ia fit. Ka ngai isi fai ngā malo. Ma vai fo New Zealand. Ioi, e o alke me mai e le tua. A ngā mai a fafu. Uma. Ioi, ia me la ngai pe o le fa longlongo atu. Ona o le tātou tau mo fai ina ia
tu ma pe a mai le saunoanga lau sunga fai mai o le a foi e ke le fi fa longo e ke le fi au wai so le wa le nga mako wa ia ku nge le ku lau al pale mia ali ti e tu lau al pale mia tipi kasi tu e pi e fai mo la ko mai fia kausanga ne ya itu la itu la mal pale mia wa leva yoi fiu ia le si vaenga sia olo le wa ka ngi ma mai le ne sa no fe mai o le fa casa anga le o ia le fa ia la uli ma ile fa o anga ia ile le kalesia le anga le tatala mai le no yoi o la me ke sa ngoi fa pe mai onga le pawa le sa u le tu la le mal palmia le nga ka fia uma le manisi nga e o ale wifi le fai sa wa yoi la me le nga fa mai o le mo ma mo vai le alu le kasi milion ala lu so uma e sa mo ile talo mua wa maka o nga vai yoi se tu lo me fai ngā luenga wil paelo oso ma to baba ia tu lunga yoi ele koe matala ini po ele ka ngā tieni me o manino o sau lunga aisa nanga lea wa tata mai matangi lele yoi ele koe ese me o koe aswasu ilalo ele le ka peka ale wa sau mai oe ke le fia sole itu la mal pale mia nga pawanga oi e pe volele e mua fai singa nga mai lola nga tamo fai lava ina ia fa ave fa leanga yoi ale wa tu ia nei fai mai lo to leanga le tu le lo e ama ele mo moe ai ele mo moe la to ona le ona tumule lotu yoi tumule le fia tumu i me la e a fai na il fainga malo ya le liwa lola i kau Soifua ya le ala wa matana ale wa makanga fa solo mali yo wa matul covid yo le wa makanga ngal wa kule mua tunu i fafo yo ono le sa tele covid o ngi ya mako ko kiki le lenga va ai kailang pitch le mako va o loa uma e fai fa solo ya ka ko yo le se va ngale le ngal kilo maya se va nga ka se alba la kwa pisika ko walu ya le sa no mai ka un caso i fon ala le waliu ya te ma ai ngale le le ofisa fa nga Faiva ma fa fetai le to fa le mista ya ai mai se fo io le Afioga te mai tai pale mia mal ka peneta liu lo ya le walu milion ale wanga lu mai male martalo mo ia vai tele o fama le tamau ainga martau mafta io tato tunu la me tato te oia yoi ale mo ol suka ia la ele niu yoi ale mo le ia se fala mata olon masoa ke leo mea enga sia la tato le fo walu le ulu se tulo le fa longo le la fala maka Samoa ala me tato te fai mai ai wa ka le Soifua ma ona o tato lava ia o le Soifua ma le olanga nei e mai le atua le tamau ainga e fa ngalu e nai a le ala wa mata fa tu ititia o le tato ti lo se vai ngai ti valo pai le tunu ti lo non tamau ainga le ngata le vai fafo a o te tonu le tunu fa pena on langona e tato le lei ya mai se la china e o meu fai atu lau tala tupe pe al tupe o me loi tu lua ulu ese le si ulu a kama senge foi le me lana e fa le amana ia e tato a fa putu le senena pe al fa putu le loi foi le e o la nguma kwa ke le alcancen ya la kwa se tu lo la kwasa sa aku kamanga sa wal seng fia se la wa fa maniangan ai e watuai malu se awol polkiki o le vanga faile
nei tūlā ma le palemia, o lewa. Fia tausanga, nunga, alu penga te whailangi. Aba kungise kilipi o le mele sa tau tala no mai ei, o le tūlā ma le palemia, ele ai amsesi. Ai le amalanga le Afioga tamaitai palemia, e maua le avangoa i le sui palemia, e fio mai ai e mai, kako, la tiutil fe mai wa vai le fonfitalai mali. Ya. Na fa pena tulanga ia pe na ia. Ya ai ono leo fa solo lava tatu time. Ia pese la le fe mai male pelepe. Ioi. Awa a o lo ke mi wo oi. O ki a kol vale male pelepe sau kau Soifua o male pelepe mame taluai le power. O yesa mia. Ya, mai mo ton fit. Le mo ai. Vai ke kami mai ia le fo na sa no ia I fai mai. E si la fia o le mea na fai wo se. O la me oi le fai me le se. O le fai nga malo le sai la lo tai. Ale wo to fa nga na ina le tu. Anga le anga ko sa ngoma. Yoi, wo si la fia o le mea o fai wo se. Yoi. Ia la filo ngai ko I le fasal lau ele ai o ke le fia fasau ma o la ko wa kuma ka o fi uma la fasal lau aya itu la mal palemia le se fofonga o ta ya fo ve dio Samoa le langui ti California nei malana o nanga Tautai inga luenga I Tiute ma Faiva fai mai le pese le ale ma le pelepe usi mai la fa Reggae music, Samoa band. Dr. Room production, Mali Philippa style, Humana.
Ia, o le pese le nā, fai mai mā lepe mai le saumolia pen, ia, o le winga lava leo, le nei soifuanga, ia a o mai lava, ia, ia me tutupu, ia a le mātaltala, ia walea o ngā, ia o mā lepe, ia o si mai alau whafonga. Tātou wāinga mulimuli lea, ia ona tātou walo atu loa lea, ia mō pese aso whanau, pese o aso fia, ia au si mai alau whafonga. Koe whaafo i le mea saia, i lalo le matutei. Al ese le mea o le whaifili. Al ese le mea o le whaaleanga i lea, ai maise le whai mea whapito. Ia, o le talia tūlena. O makoula e mauke le o whaamvesia la tu. O le mātou te langa e matau. Mōle si la fia le atu, tu sai o lau tō fisili mai. Alo, ia, e mo foi vale, o le esta ko vale. Ia, le o vai ko sau le exemplo. Ia, ele mai ele sau le Emirates foi ele na lu ia miska o lo sai ni Ale mena na loi olo. Kere lo po in fa con wai alu o le Emirates. Al mo ka fa vale al mena fa. Ele alu mamau yo. Ele ol mena le manga ele ku unge. Ole manga ole ku ngai sanga vale. Ele ole manga e ko e mai si vale. Mai ele ke ia wo mai vale. Era ngo mai vale, lau ke i loa. E mawai la kukupe. Era lau ngau mai ia New Zealand. Ma Qantas, ma Oliveci. O ngai lau ke i loa, o le tatu o tunu, o le tunu fai malanga. O le tunu fai malanga. E kele ala ka koe, mai mao. Ala la e fia o mai umae. E fia maua kupe ia tātou tangata. Whakukumela ko kanga. O le la e nau mai whakukumela ko kanga. E la ia ma se whatawa ina el tātou whengamala. Alo, koe vaso nge, desta walau dia mai e whamasingo ia. Ilo ia aku koe le e fia manga o e whamasingo. Sa apa wi ai kofi le malo fa musi. Sa o mango le kula. A famsi. E ai le commissie for in Galuega. E la famsi sili. Ya mais. O la toulana e fai tofina. E atangata wa la e loa e whamsin sili ma ia lo ia e maai e loa e mo whamsingo e loa e whamsingo ngai e watu mtaupu malo malo al ko nga lo ia la lea nga vakual makaupu lea nga vaku kafie lea la ia ilongo fie ia le ko le ko nga lo ia whavasi ia ele mwhailanga vea ia e se afo e se whamasunsini a wai loa nga le kula iluma le on court ia e le malama e o fo i mataupu e vaku e ke o foi fo e ale si kai minga so ele si famsino te matai mai fafo ok le fel famsino nga e kua kua ile loia ma quale malma ok ngia ele Whamusingo ma whakongu le sosei.
Se va vai le yang swing e o nge ko me ngal me makanga le so se ke loia. Ile mai on ka ka va pengi. Ai le mal malamba I yalo mea o mo me fa musina. Ai me salo ye vo le foka pasiba. Le ko fa kai ka. Ai ke wa wa ku ko wor ko. Ai le mal malamba yalo mea le fa musina. Alo, que foi a colorismo campo dele. Mano, no pelo vai o senhor é boa ele. Companhia mais ainda ele fez na foi com a bola dele. Pas ainda nem aí falei ali. Esse é o Samoa ele pulang aí. Vamos lá que com o mana malamba. O leva uma pasia le wala le saka uma fau le barco sankalwai. Ai, okay. Wa mai le pepa I ko. O le wala le amak. Ai mawangi. E loko ala I lunga kuo kaunga mango. E lunga kau kwasi. Yei vai ngai li fuaika. Ma fa sao kwa oi. E ma ko fo I ele lo kele fa kulanga. E alua I le awalkele. Sau mai le mo le wala e kau kua. O le pe se furu fa mika e pole a el kele. O fuakanga la ngā sa kaunga fai. I le wha wā ki kele vo I o wala. E le I fai. E lan koe kauwhia I lea. Ma saini la ia le whamaunginga lua whelua sifu. O le a whanga solo la. E lua la ia konkalake kawofo. O le si konkalake o le vainga o le wala. Supervision. Le la nga mawele si kampang. Le vainga la lea o le fausia le la ia I le malolo ia fo I fai le kaufonga ai o mai lo le whakakuanga mai le loisi le kaluai le wo o kai mi le kaun koe fai ai ngā luanga whapea Kawhilo el malonga luenga uma, langa leo e uia o ngā luenga wa uma o whaakulanga, wa leva o whaakulanga mai. A le amakanga, o le amaka e whikaukongu mai whainga paloka. I lunga la le ka iala o le amia kongo e kauanga kawhilo. A wange I whaia, e ma campaigna I le malo, e le o se mea amia kongo. Le lang kawhia. Ai ngua umar paloka koe whakalangolo. Peala le kawhia le whasalalonga. O le fausanga. O le fausia. Awa umar whairei unga o le kaufonga. I le supervision. Al vai. O le vainga vo I le lole. Awala po kalwhengai. Ia. Almela waku po umangel whenga paloka. Kai lokulol whenga malo le koe kawhi uma. Se sue. Se kilo. Ale sa el masa o salonga ai longa o sa o whenga o ngeina. O le kawhi ngalanga. Ale nga kupo ilo marwhamla. Wa koe kolo ai le whakingonga o wala. Ulevang kaunga. O whaingol mea le al masol salvali. Ia, le rara wa lokulol whasalonga o le kauafianga. O yo le kaufonga.
Ya, wakupo lo mai fa, wa mawakongwa e kaimi. Ua whaaluainga, whakoluinga kau si maa mo se whakakainga. Kwa kaunka. Alonga winga la. Kaluai o le pangisainga le malo. O le kampangi el malo. E on ke le ala le se sosangi fo e lako malo. Kau le walu. Alonga winga mo se sia kampangi. E ngau. Wa e leanga ua. Ua mawa el mele ua ingi kau. Il mea leo le maso salvale. Ma ka Afiofi. Ia la maso salvale ka Afiofi. Ia le soonga le ingi. Ia ma soonga le ngai kaluai. Sa malosi al ka ko fingau. E whaongaka ko kakaka. Le mangaku ngā know-how. O ia sa ngā amakakua le awala I maliswa. Se kau sainga ko aloku sainga kau I o whare ula. E la ola le koe lokunga la fo ili le koe so ako. Le langa sawa iloa malakako kua lalo. Pea whapopuki e mangisi kampangis ko lua. E nga ia mawhai ai o whaonga ka koulava tamawhala. Lea la ngā kalia le whaltupe o laulangi. Ngā lue whakasiro kampangi ko. I whainga le wala le kaimira. O ruri ot. O silver, construction. E whape fo I mauria, construction. Whainga se ngā sa mako whaia. E ngā ia ka Afiofi ngā ruenga mo tato tamu whanau. O lo ia I le tomai. O le kūwhale ngā, a lea sa mato taltarnoai. I leo se mea talwhenga I le koe o miska o la koe whaia I unga. Ai koe o whakau mai ala ko masingi. Ave whai ngā luanga. Leo se mea e kaun kupu kongo se malo. Ia mea ai alu ki ngā lua o e ke lem whai ngā e kau kua ngi kusa rua. O lo lua koe e kau kua ia le kungu. Le fo ye ke mo ka ku fo ye o la o mange wo mo ka ave o au pisingis ai fale komus a mo la fam simonga le la veagne le sui palmia e sale con cupule me al matu fa tu fa mali ku mai ko kongile ku per kamalo. Pasau ngai le makanga. Ole va makirkira kong sili pelale ya kau mai. Ya. Al masingis kamalo sa faira ngaluenga miska. Ya wo ke kalongo aku le sikaka mela wo fakau le masing fakau ki miska. Hello sa masing. Agora sa fa ele matou fa tua setoli tua e si copel camalo ca fiele le fa wa il famusno ya al telefono Che noi le vela o finga palo ka o matune ia ore nga de nga wode le la o mai senga e abeka ko fanua a faila ka ko solo ai lai de masa sorvale le ma fuai nei na ngona a feta ko la nga o si masa sorvale le la o mai senga fa o ta to ngarwe ya me ana tu masa sorvale
Ya. Sa kele al maso salvale foi makukai. Ya la lawo aku kongu la ku sa faia fa sala maso salvale fa sala la. Ya. Ai le yangi me fa pe. Fai. Ai maliar bele tu. Ya lu laulia feeling makai sko ingale ni. Sko ni sengale. Lu fi meia la unga fa lu ngale fi ya sa. Pe la paka ya I foi le a sainga fai kek le songa o mai e Pacifica ma fai la ko fai nga fa por kiki Maria la le mele ku pu we le lopo ai po fel mele ngai pe se me vole le se so fa ngwe e koso ko e mga ole si ulu alu mela mga o ia ile e mga vole si ulu e alu mela mga o ia se koso ya ke ya wo pepe I fo ya ala pepe a ku ai no me kas wole lo le si po ferme o mo so fongo o luau fa sangale si o fa sangale si ile si ku ale le foi me fa pe le ya me kupu mo foi manapulele la ko maso salonga la le uri mo vai me compagnie Samoa le mo ia le yo em fai mo fa pe fa pena ala u fa tuanga ku yele me maso sa vale o mai ya ngai falla le melo el maso salo male fai me fa pito ala o mai o le fa kali le mako kumalo e mako kupe foi so se mea ale mea malie ale bole mga bakuli pokia yango ala wo mai apeli le ya lo venga bakui desi miska ko ave o kom kere lo pula mea como si la ngale sa fai un marco vuole o la urima magalos saya udah ngade tersi kafe ai menanga kau kafe ni menanga le ale udah dia afie ko ni me maka upunga ocho de kuai ya masalo le vanga mulmuli lea to fafonga mai ai wa o le vanga mulmuli o le malanga lea ale paipuli al vaengal ni o le na mata mai o valele o to elo te fo valele sa no ai la ia le o ne sunga te le pa mai o al malanga al mista sa o te fa vale o la sa ele sauna olo mauti no ale lei na o mai olo malana vaenga sinia fa pena fo le si vaenga langa na o mai kau mai ngei yo I nei le nei vast yo no mai nei tau nu mai ai nei yo o le ala na o faile saini faile mauti le matango fie ele fa nga inga mea ele pe o vaenga le sa fai ma fa mai ave lalu ave yo awane ai kasia le leo yo sa al malanga mai o ia vai o le fesili uma e loa uma sa ile a maka mai ale ofisa o le ka wale ofisa fal ma e kali uma sa ile yo le la ko le ofisa nga luenga ne fo e kali uma sa ile yo a pela e miska le sa ye ke minga ne
o le lo uma, nang fo le pule le, o a, sawai o le pawa. Ne ala o mawang e i, ne ala wo ngi la uli e maku I pesili ko inga. Ia le ala wakalkali mai e ko inga I mea uma ia. Ia fo o mea ia le sa ilalo uma. Po ai lava wanga ia. Penga ko kolu pe fao fisa sa ilalo le ofisa o le Afioga palmia. Le ai ngai ei uma se fulu kolu pe su fam ka alwenga ngai ei la. Nei, vain. Ne ala fai mai ngai o sau. Ale nga malanga mai o lo pe ko ongo pe ko fikula nga malanga. No mai nei kali le ngai malanga ila ia le. Yo, nga sa kali el fasting ngai. Ya, ma ko ngai onga lea. Onga malanga mai si ia le Afioga fia malanga nai o sengile. Na umala ia le toi fo ia tu ol. Ai o lo fa wawi si va nga le suisi ni ale pit ale official tupe mal suisi ni ale official olo no mai uma. Maloia. Na sawe maloia. Ale sa no ia le e fa mai ele engi o lo ia le ai. Se o ki se tu lo fa fonga le tu ki nga kalinga fa mai o lo ia la wia. Ala le me mai ia le sa no fa pe. A le saunga o le malanga mai la Afioga mista. Nga sau le ele sau ka fao. Sau saini kong kalaki. A o nge la nga malanga ku va kele ia se kaimi pe a umange. Anga le kiki le faingo akuime. O me foi fafta ia le Afioga le mista ia olu. Wanga saini uma ia le sengi o va le o aku Samoa. O le e o le kaimi pa u e ka o pasisi. Ala o mo ka ko kupe malavalele, mo kupe swau. I do ka sial valele le ngalwa. Yoi. Pengal valele fiki, ia ka sial le kunga ia nga mala ia le. An mele we, le o ka fukuli aku ba. O la ko le ma ko ia o le sa nganga le fe me ka ko kungu e kele nga malanga. O I fafo ko o mai. Ele kungu se va ia Samoa. Se va nganga ka o malanga I faavela. A kele uisi o palangi a me se fu ngisi o lo ia. He me fa sa ngoa fa me kele o le pen fisingia fu I to finga o li lo ia o lo ia. Ia fa me kele o lo ia e lo ia lenga nga fa le case lenga fa ngei o limon se tu lo le fa pule le o malanga. Le la ku ile ku fe me lo ia fa vasi se fa fofonga sa unuanga e nga kere lo tupu makamali o alo ma fa na unga o mai a onga ne wo fo ia a de sa unga fe me fa vasi e fa pe nga am fa inka ko fa ya ku nge a me o lang fa o se tu lo e fa vasi ne wo putu sa nanga ele matango fi nga ko ki fa fonga mai e lang sa unga me fa vasi le malam ya le mamlam le mo ia kusilo ia ai ongo le ala na la ina nga fai ku kunga ia ya langa ese ia inga ma fa vai o fa msinonga ia ka o fele si fa msinonga ai kalia ioi ia la o te tu e penga va ku se ku ala lo ke mo sol nei ya so o mai lola ia le ya ma ka ko vai nga le me o ka wa fo ia fai mai o kako I awala e valu kausanga a fai le valu kausanga le mai le lua fe lua sukol o le lua fe su lima nga makamai o le ale menga le fai ele kaiminga o fe sili su lima su long su fik su val su riva lua su lima le lua fa ongo le kausanga a le fa ko a fai menga o le lua su se le ai o aka umal campaign o wangi fa polkikia mea se o mako ilo e o ka lema ka alo campaign o ka ilo polkiki esa o me femel menga femel lo ia o lo ko fe la wala luas fu se sa ingi la mala e fai campaign ale foko esa o me I fe mai o lenga avele ku ala lo I inga ia fai e a konkala ke ia e ko kolu ai ave sa o yo le afu ile pankle mai ai le fa e mai ai le Asian pankle mai ai ku fa fenga pule ku ia o le ia fa nga malo fa fenga le sa ngoa I manino mamala mala mai la tunu so ia le peka
a makalvalele io kami mai I whaingo awala kami aku I le manga oa inga ia faaleanga mawai lola ia le mai e lua ko sisila ye o ke le mamlama un konkalake ye ngi me fape ia kalongo Samoa mo nga ka ia fe me lua konkalake o le sili konkalake fai mava ai ngai o supervise fai supervision ia o ngi vai kau pe fai wa ye tulanga ia o isi vanga nga o e afo e fai ngalwenga le lang kau wa kua ila fe me kau fi fai nga malo le se ilo ma ko e vai ele kau fi el nga malo se kilo ele ngi me la kilo ele wa ko ngi ele transfer nga ku me ya o ko o ko ave I se nga lu el fai nga malo e ko e fe me la kilo ele ulima ma angalos sole ai se kau ku ia li mo me polkiki palpala polkiki e kau favale ma ke lo uma nga fai nga ka ko kau fai ia awa nei felu fasasi le Faafofoga'aga le atunu I mea o lo tupu faali manino ioi awangi o ka kau fai e kuai ma ne la watua ia nga I fai mai o I le se o le vai nga malo le o lo kimi le a campaign me nga ioi ma kua kau al campaign nga pa mo ai ai o aku kimi nga ia o le tala fia ngai ngongo folo le liu fai mai kafi mal mangaku e koe ku mai no mai rola ia le fai ia wala fai sima au ke le lo wala ke le ia ka ku ele ai e halu le ka ioi e fai le ka e halu le vanga mo wa ko I malesi vaenga foi le fa ma a wa ko I malesi vaenga fa ko fa ka ke vai foi ia wala ngi e halu le ka e fa me wa ka e le wala inga mo e singa o le va engal malo okay lo o la mai foi e se me alo fa lo mai e foi el vanga le mai el malo singa fengo la wala le ioi ai le fa pe o fai mai ka ko o le va ai a singa ngama nga ke le me langa fa ngai to ke polkiki nga I fa kem kalas ai fa komis ai le polkiki nga le me alwai le la foi mai ku le masa salvale ya singa ke le masa salo ai kilo ka ko ba ke mingi le va kau o fa nga malo le u queen malusia fa nga le komis ioi le foi I back mai van ioi le foi alwa e fa so se me le wa makanga oso fa penga foi North Korea tele o ke mi ia ma me ia ku la mangi ia o tatu mala malama ia o ngi o ka ko fa pe ka ke ka mo fai tu la ima ma kwai ma fai mai o I mai eu ko fa fonga la e se sau no nga fa pe le o uma sau ngoi o fa kusa ia le sau no nga fai mai e pe o so fongo se tu lo la tunu so fongo e lua u o al fa pe la auli aluanga ia I le fai le singa le fai le matai po le a alu e fia me le Afioga le mai kai palmia sa ave o fai keke o ko singa mai le mai ko Pasifika me fa fono io malama le tatou Samoa e ese atua ese totono a o fo I me fono e ave sa o amanatu nanga ele fo I atunu ele nga ka ko ke ele fo aku o Pasifika la sapo io a ole abatu el tatou le Afioga mai kai palmia pe o ia ia pe ia o iulu io fontanga fa al Pasifika le ave o tatou se sa fanga motulite e peolna o fa ia le fa kusa me se tu lo pe o sol fangu e lo le siun e ngo mai la ia le fe ko so ai ai o male o pepe o le lopo fela ala kuku al mekas o ala ia sa no nga fa le fa mai nei o nge ko e fa ing sa nga ku le masa sal o mai fai falle o le a sa ngo ka lo fai me le va ko so ia ave ese le manatu le ala o tu le mai ma mai ele fanonga le ai eu fa tusa o uma foi fa kusa isi me ale foi ko fa kusa ile se tu lo le manual sol fangua a fe me lua
Mai se fangua lua. Le se fangua la lange luang yu. E kasia. E whapena Soifua. Ai ama whawhauleanga lo tangata. Whatusa lola ia le ni mea ola whapena. Ave i maleanganga ina. Langa ave le nganga lua. Fia pule. Mal pule tu. Au mai male pawa. Lea la oa ua. Oa ule na whaia. Oa ule na walu fia. Oa ule na walu fia. Oa ule na wai. Le wha malulu atu le atunu. Ne ai o le whasoa ia. Le whasoa ina ima whai. O na tātou malama i mea ia. Ngā loke mai alba lelo se lau wals full million. Wa ngeila. O le ai. Wa uma. Ngā le wha million ngā kongi. Paule ngā. Ioi. Ai 4 million pe a kako waile ngau. 4 million. Ngau 4 million. Aia. La e lava sa kufa share. Kufa share la kou ia sa ia ilunga. Ioi. Maua e la kou kupe. Aia la malo le atunu. Nei, le ima se mea. Ai mai la ko mai le vale mo fa pengele ki nga kako e kokong e kako mai kilo la ia le ke le al kupe ngau e kako kan mele nga manga o ka pe mai mo ai la ko sia me la le nga fai e le la ko ke sia kong ul me kupe ala tunu me nga le nga mo ai mala tulo ya nga e mala mai kako la wale makang lu ai foi tu. Ai ese taimi e o mai ese tasi o malo. Alo ta pena ia se tasi foi ta mali waleva ona silafia ngalue. Ia ese taimi e o mai ai ma fat ma talanoa se ia abatu au ili ma matu atu atoa le amatanga mai o le nei vanga le HRPP ile mea na amata mai ai e mai tu silafia e mau se aso ia leo te mau ia on tano atu la ia lea ia se tasi fu i o sui sa fa pea ona ngalu lu e Samoa ia fa pe na ona ia on me la lea ia el pese lea a vai lo el pese lea al watu lo mal tatu va nga mulmuli o pisinisi ia ona ta pena lo la ia lea o tatu va nga mulmuli mol toi tu la mulmuli pese asfanau pese fia ia e mai se foi o aso anniversary pese la le fai mai lau filfilinga Samoa mai a fatu misa ma ola pasami si popongo o taia fo radio Samoa mai language California nei malana o nanga Tautai e Galuega i Tiute ma Faiva o le fai unga foi lea o le tato tala ile vai panua le nei tu la la fia usi mai la fa fo
Ia, o le pesel nā pe o na mai atuai lau pilpilinga Samoa. Ia, o le nā wa whai uina atuai tātou tala mai vai whanua. Ia, e whamarulu atu fo i lau Faafofoga'aga Samoa. Ia, e pe o nā watu fo i se whaamatalanga. Ia, o le tātou whasoa. Whasoa malmanino, awani to tātou salua i lalo o se whala po lalo se kapeta. Mai manino. Nyanga o lea e mautinoa, me ia sa lātou tau mawhai ai a wā fo i lea vai tau e pe ona iai. Ona manatu la ia lea, ia ona o le tātou pisni whainga pisnisi, a mai a lea, ia ona tau whai la ia lea mo le tātou waenga mulimuli, ia mo pese mo aso whanau ma aso fia. Tautai supermarket, ma le store, ma waso o se oloa, Samoa me taulima. Ia tatala mai le asonga fua se ia pa ia le aso whaile Faafofoga'aga ta mai ta ipule ia le atu iwa o alii Kristo aso au telefoni fitu tasi fa 5535 fitu o le tuatusi o le tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim California iwa lua valu o tasi ia foi ia fale nofo ia e tau o le Kristo Room and Port. O lo iei o lātou whale whā o whaonga ina nei ai lua nisi whale o lo nima ia o lo iei nei ia o lo iei tonu i nai i Anaheim ia e mawai foi e no whai lātou sinia mo rā foi senior citizen ua ni taia foi ia ele ngata ele iei foi lātou o fia mo no whanga mo nei taimi e mawhai ona tō Faafofoga'aga ia te mai tai pule le atu iwa o li i Kristo aso au fitu tasi fa 5535 fitu o mo se fesoasoani pea e mana umia se no whanga ia e mai se foi e te au mawai mo le nei taimi ia e mai se foi le Paradise Supermarket and Store e fa e ai foi le fale o loa o ta ua le Poasa Store maua o mai me tau mafa vela si o tātou watunu so se mea tau mafa Samoa po mea ai e maua o mai e ai whalawa vela e leni pangipopo supoesi pai whala ia ma le telea whaalifu ufi, whaalifu talo, whaalifu whai ia i fui whai ai e leni e ilu au ia ma le nisi lava o mea tau mafa Afiafi le Poasa Store ele insua le tau o le whawhasa ia po le lato para IUL Index Universal Life lato living benefits e whaonga a Soifua pea e pule lato cash value mo whalawala whafua se i whesoa soani i le retirement. E mawhai foi ona insua mo tangata o lo o maua i mai tu mau. Mo nisi whamtalanga ia whapena on Faafofoga'aga ane watami whatilua i wa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua ma le whatua ia sewi whatilua 5 o tolu lua walu wha ono Faiva Fai ona maua atoa ai, ia nisi foi o whamatalanga, ia au wale nei au nanga o le insua tāua tele, ia molo Soifua, ia e mai se o whanau ma la te o whanau mo le lumanai, e teimi e wala au le tua, ia ua umanta pena, ia pusiliane,
ia mavala au telefoni na i le sunga i le ia vatami fatilua i wa fitu tasi tolu o tolu fafitu tolu lua 5 o tolu lua valu fa ono Faiva fesili mol faltua ia sevi fatilua o le falta vale le ta o le performance o sei o se falta vale fio soantele mo tatu tangata ia me se la tu le anga ia meio credits so se mo se stuenga ta vale pa wal me fio na mia le foi falta vale o se ngaluenga io o ia sa ngaluenga en fai ona maua ese income ia na na luatua sili mo aiki manda po ike manda o church e vo si tasi lima fa o i Whitney Boulevard Whitney California iba o ono o tasi telefoni ofisa 5 ono lua ono iba 5 ono iba o le la telefoni Fiavia iba ono tolu lua ono 5 ono tasi e tatu fangu asia leo le asia pe on tu tanga ima iai iai foi malanga chao ia lea 28 ha sota imai faltua ia soli ulale 5 ono lua tolu fitu o ono lua ia e mau ai le fisili atua e fai swani atu e pe mana o se pusa asia po se chao mau tatu koko se taimi o mua ia fa pe leo na longo atu ai pesili mol fatua ia soli ulale sua 5 ono lua tolu fitu o ono lua ia mole fangu lea o le asia pinko e le afaia le pinko ale kalesia e fakasa ale Dominguez i Compton ia e faia le i Long Beach Petroleum Club tolu ono Linden Avenue, Long Beach, California, iwa o valu o fitu. Ia e tatala le faito e le Afiafi le tolu, ia e amata ta longa i le ono le Afiafi. E faia ia solua taitasi i le nofuanga le wa uma ona tauina atu. O latou pepa, mo le talonga tau pepa, o le latou pai i ne fase fulu e tolu e kila pat 6 on e iei fui ma le latou extra e 5 ta la i o latou floor special e 5 se lau a vekila tolu se lau ia i el talonga fuli a mata e ka ule warms up e 2 se lau 5 se fulu Powerpole a mata le 2 ta la ia le lopo o maua le nei taimi ia a mata i le tolu se lau a le tauna al Powerpole e 2 ta la i le pepa e iai foi le latou talonga ia tau le strips e se lava ia 5 tala se ia o lava i le 5 se lau le failonga e tele a latou pulta pe fatau le po ia alu sauni ia wai tele loa pe te laki ai i le 5 se lau tasi le afe po le afe se lau iva ia tele failonga e Manuia o le pule o le pinko ia Faafofoga'aga pe te vili le lua iwa fitu ono iwa ono pea mana o mia nisi a whamtalanga ia ele Afioga ia leo pepe anui langi manu le leua o ia leo le pule o le pinko ia e maua fo le tau mafutanga ia lesi vaenga lea o le V-Design o le faltua po le tamaita ia viva sua lalo ulu i North Dakota e o le langa email vdesign21 @gmail.com in nai South Eila to office nei South Bay, Long Beach, Orange Country area. Io le telefoni 5 lua tolu valu fitu 5 valu fitu ma fai ona ia fa le lei ata fa va le lei ia ma toi fa matango fie e maua foi ia pine maliu ia maltele uisi nga pinge se te maua pe ai vala au iai ia me se foi o penas e fai ona se tua nga penas as fana wa so maliu po a malava e ma fai ona maua nei au nanga e le nia se lui tu ia ai e so ani tele ia nei foi faltua bot mai ta ia viva su ala o lo ilunga o le Facebook ia me se foi o lunga o le fo YouTube o inalo o iai au i linga ia o lana fo i lea au nanga ma le tautua i le whainga o design ese o mea uma
e taula i ela na emaili o le vitisign21@gmail.com. Telefoni 512 385 7585. IPS Security e iela to ofisa i San Ana, California, na tulala LA o le sunga le lipule ya pit nonu, Las Vegas, le pule San San Francisco, sunga ya pule filling out o te maflau da o Williamu. E whasio tai telefoni walu fitu lua o tolu whaono ta siva, ia e iai foi au nanga nei e pai Coachella, ia ai mai se foi o CTC, a e fia maua foi ia se tulanga e pe ona e fia mausinga luenga, ia a feane pe wala au walu fitu lua o tolu whaono ta siva. O lo laua i o David Sai moe tai Masina i o laua ia e ona ina fuile nei a angol pisnisi. O mai Samoa ia o leo i ai le fia launch, family launch, i o leo tau tanga i mai ai i nā i vai moso ia o le lato telefoni tolu o tasi fitu le mopili o valu ono valu lima fitu o valu ono emaili o le fiafialarge@gmail.com, Facebook fiafialarge. Maua taungo fia potu e se fulu potu lea foi a hotel pol motal am fai ona tau wafe ane iai pea e wala au iai e whaavanoa ia e maua tau pau e iai le microwave, iai le pusaisa e umalawa machine foi e se o le fai ai ona e asia foi pe malanga i Samoa wala au iai e mau se taungo fie moe le fionga ia lemi taefu ia male whanau. O le Luisa Construction ia o le emaili ia Sia Ripley iCloud.com vai yusu ia po le lato sports fishing o lai o lo tau fai wa wale au tourism pasio tai le sunga ia Edward Ripley ia po le telefoni ono valu lima fitu ono tasi fitu tolu o ono mo se aluenga kontalate faufale ia mai se foi o le sport fishing lea ua mata ona fatuina ia tatou vanga ia fai pisnisi pe ona watu ia ausi mai lau fafon pese lea ia mai a leo fale mai a fatu misa ama e alal pese lea ia tala loa tatou leina mo tatou waso whanau aso fia ia maaso mafutanga ia mai se le nei vai tau o tatou alo atu mo le eset usi mai a lau fafon. Feeling
Ia, le pese na mai se tasi foi o fatu pese le tunga ia fatu misa, ia ma le leo fale ioi. Te le lava i o mea, ia leo fale te su atu ia ua tala au le leo fale. Ia, pese la lea o le tala tuai le tātou pokalame mo le tātou vaenga muli, ia o le tātou aso whanau, aso fiafia o aso whaipoiponga mana vesi ia mo nisi aso ia e mai se fo tātou tāpenpenanga ia mo le whai ungo le neiva i aso ile maliu mal tue tu manu malo lo tātou ali. Mea la lea ia o e uma o lo whamanatu o lātou aso soifua, tu o teleo i lātou o lo whamanatuina, ia Manuia tele o teo aso soifua. Alo whangia le tua, whaapopo nisi aso tele mole lumanai, ia au tuputupu ai, ia whapena o nei ai pēle whamanianga le tua. Manuia le aso whanau mai le sifofonga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach California nei, ma lana o nanga Tautai i Galuega i Tiute ma Faiva. Manuia o teo aso soifua.
Soifua ia le pesele na fa Manuia tuai o tu aso whanau ia mai Daniel Ray Costello ia male anara makawira ia pesela leo le aso o tuai ia mo i latou uma o lo whamanatu ia latou anniversary ia mai se foi o nisi o aso fia pe ona ia le nei vai tau ia pesela lea e pe ona to faina nei tu la le funga la aule na mai le vina records ioe tasi o fatunga ia Manuia to o sinya fianga ia mai se foi ia o le mai se o tautinonga ia maso fia so fai poiponga Manuia po le eseta sima ia lau fa Ia, o le pesel na, pe ono tō whaafonga mai ai,
Ia le fungala au le na stasi o fatunga foi. Ia mwhai o na tō whaafonga foi, ia ma tātou whaalongalonga foi ai. Ia e mawai foi le toa malie, ia e mai se foi o nisi fatunga. Ia o tātou walo atu mo le nei whai ungo le nei vai aso. Ele maliu mal tu mai o lo tātou li. E mo i lātou umalawa o lo o iai ia lātou aso whaapitoa, ia o aso whanau, ia e mai se foi lava, ia o aso whaipoiponga, ia o aso anniversary, ia e mai se foi o nisi lava o tūlanga e pei o na iai, ia e mai se foi o le nei vai tau, ia o pese lava nei e mwhai ai o na tātou manatu natu iai, ia ai mai se foi ina ia whai lea ma whamanatu o tautonga, ina ia tū mau pia, ia wale a ngai. Luma whai mai ia whatu misa ma le pese lea, le rosa mumu, ase lea o pese, Manuia, ia tele, ia tautonga, ia ai mai se foi, ia si Fofoga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia malana o na Tautai ia, inga Galuega i Tiute ma Faiva.
Ia, o le rosa mumu le nā mai a whatumisa, ia e au alo whatua ia i lātou umalawa, ia o lo whapena o na whamana tuina i le nei mai aso, ia e mai se fo le e seta i aso fia, ia ma aso whanau e pei ona ia le pese la lea alofa, and fui maono, ia e mai se fo ia o lo whatua ia Charles, and as Charles, ia ai mai se foi o le ainga uma o alofa en fuimono i uta ia ai mai se Hawaii. Ia Manuia tele le seta mai alofa anga ia alofa mo outou ia le pese la lea na ia mol mana o mai ai le tua mamana ia Manuia lava le aso maliu le nei tausanga. Ia usi mai lau whaafonga, si wafonga o tai au fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga Tautai i ngā luenga i Tiute makai. Manuia tele ia le nei e seta. Usi mai a lau wha. Esene mai a Mose and Che Volume 1. E abatu levi inga mafane tua le tupu o tupu le tua lanu so se ngangana so se atunu le tua lanu so se ngangana so se atunu le tua mamana le tua sili sili ese tua tatau ya ole vinga male pese olo mamalu upatu puinai le via via olo nei loto Faafetai le via via o lo nei loto e faafetai Mamana o elo
Ia o le pesel na le tua mamana ia lea na moli mana o mai ai alofa an puimaono o le NS le na alofa ia na taua moina le sa tau ioi ia ale wa itali mai o Yesu la uo ia e manatua la e pe o na matu ia o le na le NS na taua moina le sa tau ia a o Yesu la uo whaafitai tele ia ai meisi o le nei foi pese mo wa lo faanga foi o le nei vai tau e pe o na iai le seta ia e manatu ia le tātou au nanga o ia ona ua o foi e taimi e mutai ia si le tātou pokalami le nei Afiafi ia ai te le se lava ia watu pele anganga i lau fionga tamaita i pāle mia ia ai meise foi o le sui pāle mia ia meise foi o le minsta mal kapeneta ia moli atu le anganga o le whaafitai nei vai tau o tātou au lia mai ai le eseta ia o lo wa aia pea i lau fionga le tamaita i pole pale mia ia o lo alo pea ma tautua pea ia awasi o tātou atunu aua le maitawina pea ia le tele fo i o whaitionga ma watu pea lau fionga ia o lo e toa pea awale taitaina ma lo le tau e tu mau le whaatuatua i le tua o ia lava na te maia le Manuianga ia i pei ona taitaina ai le tātou whainga malo nei vai tau e pei ona maitawina ia ua tele mea mātango fie ua amata ona tupu mai ia a nisi foi o mea ua tuanai ia aua ni o tātou manatu iai o le tua lava ia e nā te au mai le mea moni e whapena ona ngalue inai ia ma whaataunuina ma whaamanino mea uma o pongi sa ma ole i le tūlanga i pei o nei ai ia le nasa mātou whautuanga ma tu alalu e lau fionga i te maita i pāle mia lava pia le toa tautai oe mea uma i pei o nei ai le whaamoe moe ia e maise o le nei vai tau pei o na tātou tāpena ina le nei foi whai ungo le vai aso ia e maise o le maliu ma le tuetu manu malo mai o le tātou ali i mo le tātou whaola ia le mea le mātou te manatu ai le nei tūla ia tātou whainga malo ia mātou te le tua lava le watu foi o sia mātou tua lalo ina ia tauma whai pea ia awani i manatu le polai motu i tua peo le moan ngana ia le anga o lea lava tātou te vai e le moe lava ia le fili ia ai maise lava o le nei vai tau e peo nei ai ia e whamanatu atu la ua fionga te maita i pāle mia e lei o pea una whamanatu mai i o tae au le tolu a Samoa ia o le leo le a whatal noa tuai e le si ufofonga o le tae au fau e la lea i le talenga foi pol sunga le au ia Soifua ia setu ia ai maise foi o le tautua le fionga i le IT ia pol sunga foi ia tula e pa whaftai li o sua ia ua sa o tau whasoa ia ua foi ni meo tutupu o le a tutupu ma o tutupu ia ai ai foi meo lo fiafsilingia i pea la ua fionga ia ono lo ia te oile taitaina a o lo ia foi le tō wha ma le wha o tautanga ia me lea tuai le nei tūlai la ua fionga ia le interview tai au po le wha talanoa ina ia ua mata upu e pei ona iai ia ona wha pea leo sa mātou whamtalanga ia a whai foi o le asau Faafofoga'aga Samoa la foi se au aunanga ua le a ua la foi se la o tō Faafofoga i o le tala whea ngai i sa ma upu foi ia alofangia le tua la foi nu le aina pe o le mo anangana ia ai au maini manu ia wale nei vai tau o tātou tāpenai ia wale vai aso paia o leo le a tātou waulia o nisi o itu o nei lalolangi e peo si o tātou o tunu ia o le nā ua mata ia le tātou le aso maliu ia au mātou o tai au ia i foi a tūlanga e pei o na iai foi se au aunanga foi ia le pūlenga tu tonu i Amerika nei ia wale nei vai aso i whatau e nai
Ni ala mai le sunga il to ina ia mai se le nofo a fai se au whawhiangainga ia wā fo i el pokalame ia so i tolu mai le aso whaleile aso tona i se ia pa ia le asa ia le mea la lea Samoa ia ma te watu le nei tu la le nganga ia i pei ona iai ia ai mātou te alo whatu ia Manuia tele lava ia le eseta i si o tātou watunuu ia ai mai se foi o e o lo whaafonga mai i tue whao le nei kalope ia whapena o nei iai le lofa maleanga le leo le tua lau tau o ona le nei Taulapapa Afutiti Masina ia ma te whapea atuai le pese lea mai a Felice Mikael a fuli mai lo tua ia usi mai a lau whaafonga si Fofogaina o tai au po Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga Tautai e Galuega i Tiute ma Faiva Soifua Manuia tele le seta tawe Oh,
goodbye.